Sisimiut TV-ata toqqaannartumik aallakaatitsineranut isiginnaarluarina ullumi arfininngornermi marsip 20-ani 2021. Silagissorsuusoq Sisimiut TV-ata aallakaatitsivianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsilerpugut Inatsisartunut qinersinissamut atatillugu maani Sisimiuni najugaqartut qinigassanngortittut ilisaritinnerat aallarniutigissallutigu. Taakkua 12.13 missaaniipput maani isersimasut, tamarmik minutsini marlunni periarfissaqarlutik ilisaritissapput ataasiakkaarlutik, tamatumalu kingorna minutsini tallimani uninngallatsiarumaarpugut, taavalu uninngallatsiareerutta oqallinneq ingerlakkumaarparput. Arfernup qeqqata tungaanut aallakaatitsinissaq pilersaarutaavoq, imaassinnaavoq sivikillilaaripput aamma qinigassanngortittut Inatsisartunut ikinnerugamik aammalu silaginnermik aneerusunnanngilluni. Kisianni aamma oqaatigissavarput Sisimiut TV-ata signalia Sisimiut illoqarfianni takuneqarsinnaasoq kisimiinngilaq. YouTube-ikkut isiginnaarneqarsinnaavoq aamma toqqaannartumik, aamma ilissi isiginnaarluarisi avataaniit isiginnaartoqarsimappat. Kisianni aamma ullumikkut misiliivugut Facebookikkut aamma aallakaatipparput toqqaannartumik, aamma Facebookikkut isiginnaartussanut isiginnaarluarisi tusarnaarluarisilu. Ilissilu maani aallakaatitsivimmiittusi qinigassanngortittut tamassi tikilluaritsi. Taava tulleriiaarlusi ilisaritinnissarsi maannakkut aallartissinnaanngorparput. Isumaqatigiippusi aatsaannguaq Siumuminngaanniit aallartissasut. Taava Inuit Ataqatigiinnut ingerlassaagut, Demokraatinut taavalu Naleqqamut. Siulleq piareeqqavoq Juaannannguaq Juulsen Jensen Siumuminngaanniit, minutsit marluk, takanna. Juaannannguaq Juulsen Jensenimik ateqarpunga, alaatsinaattuuvunga, arajutsinianngitsuullungalu, taamaattumik ilisimasassanik soqutigisannik misissuillunga nuannaraara. Minnerunngitsumillu avatangiisinnut misikkarissuuvunga, taamaattuunera pissutsinut allannguinissamut pisariaqarfiitigut tappiffigaakka, ilisimasaqarfiginngikkukkullu misissussallugit soqutigisaraara. Maannakkut nunarsuup nunattalu ineriartornerani pingaarnerpaajuvoq piginnaasanik assigiinngitsunik pigisaqarnissaq. Taamaattumik pisariaqartippagut inuusuttut nutaaliornermik eqqarsartut allanillu aningaasarsiorfeqarnissamik takorluugallit. Tamakku inissaqartinnissaannut aqqutissiuussinissara qularissanngilarsi. Inuiaqatigiit sumiluunniit inissisimasut tusarnaassallugit piareersimavagut nalunnginnakku piffikka sumiittut, tassaniimmammi uummatima tillerfii. Taamaattumik uummateqarfikka sullittuagassakka pingaarnerpaajujuaannarput. Tassalu illit sumiikkaluaruilluunniit tusaaneqarnissat. Naalagaaffinngornissaq anguniakkama pingaarnersaraat qulaanili taasakka inuiaqatigiit nukittuut pilersinnissaannut tunngaviupput. Sanngiinnersanik taaneqartartut tassaapput nukittunerpaat aqqutissiuunneqarnissamillu pitsaasumik pisariaqartitsisut. Anguniakkamalu ilagaat sinerissami sumiikkaluaruniluunniit ilinniarluarsimasut inuttallu uummateqarfiilluakkat suliffigisinnaaneri ullumikkut 2021 teknologi atorlugu sumiluunniit sulisoqarsinnaavoq. Nukittuumik, misigittagartuumik, nutaaliornermillu eqqarsartumik qinersiniaruit kukkussanngilatit Juaannannguaq Jensen qinerukku itisiliillutit paasisaqarnerorusukkuit quppernera malinnaaffigisinnaavat. Qujanaq, qinersilluarina. Qujanaq Juaannannguaq Jensen. Taava sanianiittoq René Lennart Frederiksen aamma Siumuminngaanneersoq piareersimavoq, minutsillu marluk aallartippakka, takanna. Qujanarsuaq. Uanga René Lennart Frederiksenimik ateqarpunga, aappaqarpunga Hinni, pingasunillu meeraqarluta. Uanga ilinniarneq aqqutigalugu ilisimasaqarfigakka ukua: niuerneq, takornarialerineq, oqulerinerlu. Nuna tamakkerlugu upperivara allanngortitsisinnaassallunga ukua immikkut sorsuffigerusutakka ukuupput: timersorneq, imminut pilersorneq, takornarialerineq aammalu oqulerineq. Taakkuupput uanga nammineq inuttut qamani ikummassutigisartuaannarsimasakka massakkullu saqqummiunniakkakka aammalu takutitassioorumaarpunga Facebooki aqqutigalugu qanoq anigorsinnaaneripput. Malinnaalluarina, qujanaq. 50 sekundit atorakkit, qujanaq. Taava maannakkut Siumuminngaanneersoq Inger paarlaatilaartussaagamik Siumuminngaanneersut taakku suli ilaqarami ataatsimik. Tassalu maannakkut ingereermat Inge Larsen, taanna Maniitsuminngaanniit qinigassanngortippoq, ullunili makkunani Sisimiuniikkami aamma periarfissinneqarpoq. Maani peqataanissaminut minutsit marluk takanna. Inga Larsenimik ateqarpunga. Siumut tunuliaqutaralugu Inatsisartunut sassarpunga. Inuussutissarsiutit aningaasaqarnerlu pillugit inatsisilerituutut ilinniagaqarpunga. Pisortat suliffeqarfiutaanni ukiut arlallit sulisoqarnermut inatsisit pillugit immikkut ilisimasalittut siunnersuisuullunga. Marlunnik inersimasunnik meeraqarpunga. Paniga psykologiuvoq, ernera IGUS aqqutigalugu ilinniarluni. Partii Siumup anguniagaa saniatigut uanga nammineq uku suliniutigerusuppakka. Siullertut akissaatikinnerusunik akissarsiat pisortakkalluunniit inuuniarnikkut aningaasartuutinut nalimmassarneqarnissaat. Illoqarfinni nunaqarfinnilu minnerusuni illussisarnermi aningaaserivimmik atorniarsinnaaneq akikinneq. Illoqarfinni nunaqarfinnilu inissianik nutaanik sanaartorneq akissarsianut ullutsinnut naleqquttunik. Meeqqat atuarfianni ingerlaqqinnissamut tamarmik neqeroorfigineqartariaqartut. Piujuaannartitsineq sutigut tamatigut tapersersorpara. Meeqqat tapisiaat ilaqutariinni tapisianut taaguuserlugit nalilersoqqinneqarnissaat. Nunagisaq qimannagu suliniutigalugu ilinniartitaaneq soorlu FUKU aqqutigalugu. Nunatsinni isertitat ilaatigut aatsitassarsiorneq pinngortitaq mianeralugu aamma tapersersorpara. Namminersorlutik suliffinnik aallartitserusuttunut paasititsiniaaneq annertunerusoq. Qinersilluarisi. Inga Larsen, Maniitsuminngaanniit Inatsisartunut qinigassanngortittoq, minutsit marluk missiliorluinnarlugit atorpai, qujanaq. Aamma sanianiippoq Siumuminngaanneersoq Henrik Fleischer, minutsit marluk aamma aallartilerpakka, takanna. Aap, qujanaq. Uanga Siumut tunuliaqutaralugu qinigassanngortippunga, Henrik Fleischerimik ateqarpunga, Sisimiuneerpunga. Inatsisartunut ilaasortanngorpunga 2016-imi ukiakkut maannamullu qinersinissap tungaanut tassani aamma qinikkatut sulillunga maannamut aasaanermut, piniarnermut, nunarnermut ataatsimiititaliami siulittaasuusimavunga, uuma qinigaaffiup naanissaa tikillugu aammalu inuutissarsiornermut aatsitassanullu aamma ataatsimiititaliami siulittaasuullunga. Taassuma saniatigut aamma aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortaallunga, kisianni kingullermi inissitsiternermi uanga piumassutsinni tassannga tunuarallarsimallunga. Inuutissarsiutigaara inunera annertunerpaartaa aalisarneq piniarneq aammalu takornarialerinermi tammajuttussarsiussineq takornarialerinerlu tapertarinnikuullugu. Kisianni maannakkut qinikkatut sulinera annertunerusumik ingerlatilersimallugu. Makkua qulequttatut pingaarnertut aalisarneq, aalisarnermut inatsit nunatsinnut inuinullu nunarsuarmioqatitsinnullu naleqquttoq naammassineqassaaq. Piniarneq aallaaniarnerlu aamma piniarnermut allagartat pillugit inatsit ilaalu ilanngullugit naleqqussarneqassapput. Oqartussaaffiit inuussutissalerinermut aqutsivik tamakkiisumik nunatsinni ingerlanneqalissaaq, imarsiornermi aqutsivik tamakkiisumik nunatsinni ingerlanneqalissaaq, ingerlatseqatigiiffinni aqutsivik tamakkiisumik nunatsinni ingerlanneqalissaaq. Utoqqaat siusinaartumillu aapparisaq apeqqutaatinnagu akissaatersugaanerat naammassineqassaaq. Tamakkua annerusumik qulequtaralugit uanga aamma qinigassanngortippunga. Qujanaq. Henrik Fleischer, qujanaq, minutsit marluk eqqorluinnarlugit. Sanianiippoq Evelyn Frederiksen, aamma Siumuminngaanneersoq, minutsit marluk aallartippakka, takanna. Qujanaq. Asasakka nunaqqatikka, inuiaqatikka. Inatsisartunut qinigassat akornanni sassarnera aallarnerlugu imminut ilisaritissaanga imatut. Evelyn Mølgaard Frederiksenimik ateqarpunga, 50-inik ukioqarpunga, ueqarpunga ukiuni 25-nngulersunni katisimalluta ukiunilu 31-ni inooqatigisannik. Pingasunik qitornaqarpugut ataasinnguamillu erngutaqarluta. Ilinniakkattut tunuliaqutikka arlaqarput. Meeqqat atuarfiat piareerakku Aasianni GU naammassivara, tamatuma kingorna Tuluit Nunaanni oqaatsini pikkorissarlunga, aammalu tamatuma kingorna Qaqortumi ukioq siulleq EVU atuarsimallugu. Taassuma kingorna sillimasiinermut annertusisami ilinniagaqarlunga aammalu aningaasarsiornikkut siunnersortitut ilinniarsimallunga. Ullumikkumut tatigineqarlunga qinigaaffiit ukua ingerlassimavakka, tassa 2008-mi ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliamut qinigaavunga, ullumikkumullu kommunalbestyrelsimi Qeqqata Kommuniani ilaasortaallunga, qinigaaffiillu marluk ilinniartitaanermut ataatsimiititaliami siulittaasutut ingerlallunga. 2013-imiit 14-imut Inatsisartunut ilaasortaavunga, aammalu 2010-miit 18-imut Knud Rasmussenip bestyrelsiani ilaasortaallunga, ilaasortaanermalu naggataata tungaanut siulittaasutut inissisimallunga. Ingeniørkollegia pilersinniarneqalermat tassani aamma siulersuisuni ilaasortaavunga naammassinissaata tungaanut. Siumut siulersuisuunerini ilaasortaallunga 2013-imiit 20-mut ukiullu kingulliit pingasut aaqqissuussaanermi siulittaasup tulliatut inissisimallunga. Taamaattumik politikkimi misilittakkakka ajunngilluinnarput. Inatsisartunut sassarpunga Siumut tunngaviusumik anguniagai pingaartillugit kiisalu inuiaqatigiit ingerlatitaanitsinni aporfiit ulluinnarni inuunitta ingerlarnani qitiusumik inatsisiliornikkut naammattoortakkagut suleqataaffigerusukkakkit apriilip arfernganni qinersilluarisi. Qujanaq. Qujanaq Evelyn Frederiksen, tassa sekundit 15-iinnanngoraangata Talera qullalaartarakku ilisimatitsissutigereernikuuara maani isersimasunut. Tamakkinnguatsiarpusi Siumuminngaanneersut, taava Inuit Ataqatigiinninngaanneersut maannakkut tullinnguuttussaassapput aamma piareersimapput Marita Jessen, utoqqatserpunga, taavalu Agathe Fontain, Inuit Ataqatigiinninngaanneersut, taakkua aamma tamarmik IA-meersut minutsini marlunnik periarfissaqarput. Marita, siulliulinnguatsiarputit. Minutsit marluk takanna. Marita Jessenimik ateqarpunga, 29-nillu ukioqarlunga Sisimiuninngaanneerlungalu. Ilinniarnera naammasseqqammerpara Ilisimatusarfimmi isumaginninnermut siunnersortitut innarluuteqarlungalu maannalu IA tunuliaqutaralugu sassarlunga. Sulissutiginiarpara Inatsisartunut isissagaluaruma innarluuteqarneq. Tassani inatsisitigut aaqqissuunneqarnissaa ersarissarneqarnissaalu. Pissutigalugu FN-imut atsiornikuuvoq aamma nunarput. Taamaasillunilu inatsisit ersarissarneqartussaallutik nalimmassarlugit FN-ip oqariartuutaanut. Ima ullumikkut amigaataangaatsiaramik inatsisit ersarissut. Soorlu uanga nammineerlunga aqqusaarnikuugakku kommuninut aperigama nalornisut. Taavalu ilinniarfinnut aperigama nalornisut. Taamatut taarlu namminersornerullutik oqartussanut aperigama aamma nalornisut. Inatsisit ersarinnginneranni. Taava inuit tamatta pisinnaatitaaffeqaratta nunatsinni. Taavalu innarluutillit aamma pisinnaatitaaffeqarlutik nunatsinni tamatta inissaqartariaqaratta tikilluaqqusaallutalu. Tamanna sassassutigivara. Ima assigiinngitsunik nunatsinni atugaqarpugut avannaaniit kitaanut tamaaviat tunumullu, assigiinngissittaarnerit periarfissat taakkortai nalimmassaqatigiinnissaannut sassarpunga. Tamatta inuit naleqarpugut kiffaanngissuseqartullutalu, IA Marita. Marita Jessen, Inuit Ataqatigiit, qujanaq. Taavalu saniani aamma piareersimavoq Agathe Fontain, minutsit marluk aamma aallartilerpakka, takanna. Aap, oqartariaqarpunga politikkikkut sulinermi aamma sungiussisimalluartuuvunga kommunalbestyrelsimi ilaasortaasimasarninnut ukiuni arlalinni. Inatsisartuni aamma ukiorpaalunni ilaasortaallunga. Naalakkersuisullu aamma suliaqartarsimallunga. Oqartariaqarpunga inuiaqatigiinni sinniisoqarnissaq pingaartippara siammasissuunissaa, inuusuttortaqassaagut, inersimasortaqassaagut, utoqqasaartaqassaagut, utoqqartaqassaagut, angutit arnallu aamma akuleriitinniassavagut. Uangalu massakkut nuannaarpunga utoqqaat sinnerlugit aamma sassarsinnaagama. Inatsisartunut suliassatut pingaarnertut suliariumavara kingullermik naalakkersuisuunerma nalaani suliaq naammassinialigassara naammassinngitsoorneqartoq, tassa napparsimasut ilaquttaminnut ingerlaqateqartarnissaanut aningaasaateqarfik, SIK-mik aningaasaateqarfimmut assingusumik imaluunniit taakku aamma suleqatigiillutik ingerlanneqarsinnaasoq. Taannalu SIK peqatigalugu suliaq ingerlalluareernikuusoq naammassinissaa suliarerusuppara. Aamma peqqinnissaqarfiup iluani inatsisit ataanni allanngortitserusuppunga nalunaarut nummer 2, 2005-iminngaanneersoq, taassuma iluani angajoqqaat meerartallit kisimiillit ataasiinnaq ingerlaqatigisinnaavaat. Siunissami angajoqqaat meeqqanut mikisunut ingerlaqateqartarnerat marluusariaqarput, taannalu aamma anguneqarnissaa suliarerusuppara. Inuusuttuaraagallaratta suliffeqartuaannarpugut, ullumikkut taanna inuusuttut amigaatigaat. Taamaammat qallunaat inatsisaanninngaanniit aallaaveqartoq nunatsinni atuuttoq nalunaarut aamma 18-iinorlugit ukiullit sulisinnaanerat taanna aamma suliarerusuppara. Taamaammat suleqatigisigut Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Qujanaq. Agathe Fontain, Inuit Ataqatigiinninngaanniit, minutsit marlunngilluinnaat, qujanaq. Taava paarlaattoqalaassagami Inuit Ataqatigiinneersut suli aamma marluk ilisaritittut, taakkualu ingitsilaarlugit, assiliivik assilaaraluarunikku ajunngilaq, assilaarpaat. Yes, tassa piariliipput. Taavalu taakku ingereeriarpata tassa aallartissinnaanngussapagut. Tassalu ingipput Juliane Enoksen aamma Willy Olsvig. Taakkua aamma immikkut tamarmik minutsit marlunnik periarfissaqarlutik ilisaritissaput. Juliane, siulliulinnguatsiarputit, minutsit marluk takanna. Qujanaq. Juliane Enoksenimik ateqarpunga. Maani Sisimiuni najugaqarpunga. Inatsisartuni qinigassanngorterpunga Inuit Ataqatigiit tunuliaqutaralugit. 50-inik ukioqarpunga. Ilinniartitsivunga. Aalisartumik piniartumik ueqarpunga. Erneqarpugut aalisartoq piniartoq. Taamaammat taakkua inuusaatsit aalisarnermut tunngasut ullutsinni, ulluinnatsinni pingaarutilerujussuupput. Aamma taakkua aallaavigalugit qineqqusaarutitsinni ilaqarput. Inulerinermi annertuumik misilittagaqarpunga, tassa meeraaqqaninngaanniit meeqqanut, ilinnut atuartunut, inersimasunut, immikkut ikorfartortarialinnut, aammalu utoqqarnut puujuttortunik sulinikuuvunga. Taamaammat inulerinerup iluani misilittakkakka siammasissorujorujussuupput. Taannalu aallaavigalugu politikkimi aamma isissutiginikuuara taakku maani sulininni Qeqqata Kommuniani iluaqutitut atorsinnaagakkit aamma iluaqutaasinnaammata Inatsisartuni suleriarnissamut. Taamaammat imminut piukkullunga sassartaarpunga Inatsisartunut qinigassanngortittunut ilaallunga. Atugarissaarnermi sulineq qaffasissumik aamma nunarput tamaat eqqarsaatigalugu qineqqusaarutima ilagivaat. Nunatsinni inatsisitigut tikkuunneqartut equngasut MIO-p oqariartuutaani aallaavillit nunatsinni tamarmik atorneqartariaqartut Inatsisartunut iseruma sulissutissama ilagivaat. Aamma atuarfeqarnikkut, inuusuttagut, atuarfeqarnikkut katanneqartartut sullinneqarnissaannut sulissallunga aamma Inatsisartunut sassartaarutigaakka. Aalisartut, piniartut, napparsimalerlutik aningaasatigut ikiorneqartannginneranik inatsisit taassuma aaqqinneqarnissaanut aamma suliniarlunga Inatsisartunut qinigassanngortippunga. Aap, qujanaq. Juliane Enoksen, sinniisilaartuunnguatsiarpakkit, mobili arlaata nipaa tusaatsiarakku. Silaga tammangajaavikkaminagu. Sanianiippoq Willy Olsvig. Aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit minutsit marluk ilisaritissalluni piareeqqavoq, takanna. Naalaartut tamassi tikilluaqquttooritsi aammalu qinersilluassamaarissi. Willy Olsvigimik ateqarpunga, uersagaavunga, massakkut 60-it qanillivakka ukioqalinngujoorlunga. Inatsisartuullatsiarninni suliama nangeqqinnissaanut piareersimallunga nukissaqarluarlungalu sassarpunga. Tassanilu suliakka ukkatarisimasakkalu ilaatigut tikilaassagukkit utoqqalinersialinnut tunngasoq Inatsisartuusut massakkut aallartikkaluarpaat tuutattumilli naammassillugu. Tassaniliuna suna tunngavilersuutigigiga qineqqusaarnerminngaanniit qineqqusaarnermut utoqqartagut qineqqusaarutigineqartuarput. Assersuutigiinnarlugu siuliani saqqummiisoq aaggaati aapparisuugukku aaggaati namminerisaminik pisuussutiginngisaminik utoqqalinersianngui samungarujorujussuaq nakkartinneqassapput. Inatsillu taannartaa aaqqinneqartariaqarpoq. Aamma taamaappoq siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit eqqarsaatigalugit ilami ukiorpassuarni ilaatigut peqqissartunik nunatta avataaniittoqarpoq siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnersiutilinnik. Taakkulu aapparisaasa isertitaqarneri aallaavigalugit aamma pillarneqaqqapput. Taamaattumik utoqqalinersiat iluanni suliassaqarpugut amerlasoorpassuarnik saniatigut isertitaqarsinnaanermik aaqqiinerugaluaq illuatungaani kinguneqarpoq boligsikringip nutarterneqannginnerata kingunerisaanik aamma utoqqaat pillarneqaqqipput. Aalisartortagut qiviassagaanni coronap nalaaniippugut ukioq kingulleq juulimi KNAPK ilaalu ilanngullugit isumaqatigiissuteqarput aalisakkap akiinut tunngasunik Sisimiuniilli avannamut annertunerusumik aalisartoq naatsorsuutigaara coronap kingunerisaanik tapiissutissisimassanngitsoq. Qinersilluarisi. Qujanaq. Taamaalilluta Inuit Ataqatigiinninngaanniit ilisaritittut tamakkersimalerpagut taavalu maannakkut ingerlaqqissaagut. Tullinnguupput Demokraatininngaanneersut maannakkut maani isersimapput Kevin Møller Johansen aamma Anna Grete Klein. Arlaqaraluarput suli kisianni angalasoqarnera pissutigalugu aamma ataaseq maaniinngilaq. Erni takugakku aamma isersimannguatsiarpoq ila. Suu. Taava Kevin siulliulinnguatsiarputit ila. Ja, suu. Okay. Minutsit marluk ilisaritinnissamut aallartilerpakka takanna. Ja. Suu, siullermik Kevin Møller Johansenimik ateqarpunga, 22 ukioqarpunga, Demokraatit tunuliaqutigalugit Inatsisartunut sassarpunga. Naak ilagisanniik inuusunnerungaatsiaraluarlunga nalunngilara nammineerlunga pisinnaallunga. Inatsisartunut sassarpunga. Inuusuttuugama nalunagulu uanga siunissami qanoq ittumik nunaqarusunnerlunga. Nunarput siuarsartariaqarparput, sulisinnaasut sulitittariaqarpagut, tamatta akuusariaqarpugut, namminersulivikkusukkutta ilinniarneq qaqittariaqarparput. Ja. Uanga inuttut kiffaanngissuserput assut ataqqivara. Taamaattumik aamma aningaasaatigut annertunerpaartai piginissaat taanna aamma kissaatigalugu. Apriilip arfernganni qinersilluarisi. Aap. Kevin Møller Johansen, qujanaq, minutsi inulaarlugu. Taava sanianiippoq Anna Grete Klein, minutsit marluk aallartilerpakka takanna. Aluukkut, uanga Anna Grete Kleinimik ateqarpunga. 53-inik ukioqarpunga, ueqarlungalu Savalimmiormiumik. Ataatigut meeraqanngilagut kisianni katullugit tallimanik meeraqarpugut, tallimanillu erngutaqarluta. Perorsaassutut ilinniarnikuuvunga, ataasiinnaanngitsullu ilinniaqqinnikuullunga inulerup tungaatigut. Inuusuttuaraallungali inulerineq aallutilernikuuara, meeraaqqerivinninngaanniit utoqqarsuarnut innarluutilinnullu. Taava ulluinnarni massakkut ulluinnarni arlaat angerlarsimaffinni sulivunga. Ukua uanga sassassutigivakka, Demokraatit tunuliaqutaralugit, suliagut nuannersoruttortut qinersisariaqaleratta. Aamma taamaammat sassarpunga anguniassagatsigit. Una pingaartitarigakkit uanga perorsaasutut isumaginninnikkut inatsisit tulluarsakkat nunatsinni pitsaasut piartumik sinaakkutini ulluinnarni pisinnaatitaaffigilersimasat aaqqissuunneqarnikkut suliarilluartariaqartut tulluarsarlugit. Susassaqarfiit tamaasa pisortat suliffeqarfiutai aammami namminersortut. Makkua siuarsaaqataalluarfigineqarsinnaapput. Inulerinermut ilinniarfiit, qaffasinnerusunik ilinniarfiit, soorlu ilisimatusarfiit, Tassami immikkut sammisaqarnikkut nutaaliorsinnaalluartunik siuarsaaqataasinnaasunik ilinniartitsinermikkut aqqutissiulluaqataasinnaapput. Tassami imaakkami ilaa meeqqat utoqqarnut pitsaanerpaamik nunatsinni inatsisit peqqussutit pisussaaffiliisut malugalugu pisussaaffiliisut inuiaqatigiinnut atuutilernissaat anguniarneqartariaqarmat. Tassani aamma ilaapput pingaarnerpaatut nutaatut familiekortinut tamakkerlugu anguniarneqartariaqarput kommuni suleqatigalugu aamma qaninnerpaamik. Qinersilluarisi. Qujanaq, Demokraatininngaanniit Aana Grete Klein. Pingajoqaraluarput iluara ingeriaannaanersoq Erni Olsen maani aajuna nuivoq. Tassalu taanna maannakkut tullinnguuttussaassaaq aamma minutsini marlunni ilisaritissalluni. Ingeriarpat piarissaagut. Erni Olsen, Demokraatininngaanniit minutsit marluk takanna. Aalisakkat qinersisartut qinerseqqaartussallu. Inatsisartunut sassarpunga. Qulequttakka pingasut nassarlugit. Suliffissaaleqisut aningaasaateqarfianni pilersitsinissaq anguniartariaqarparput. Inunnimmi isumaginnittoqarfik kisimi isumalluutaajuaannarsinnaanngilaq suliffissaarunnermi. Inuiaqatigiit taamaattumik qallunaatut taasarpaat a-kassemik peqaleruni isumaqarpunga suliffissaaleqisut ineriartornissaat sulisukkanerusoq, sulisartuunerlu ataqqinarnerusoq aamma pigilissagipput. Saniatigut qatserisartut ilinniarfiat ataavartoq nunatsinni pigilertariaqarparput. KTI ataani peqaraluarpoq, kisianni uanga isinni taaguutaannartut pigivarput. Naak kommunini periarfissaareeraluartoq atuartitsinerit, taakku atuartitsissutaasinnaasut kommunini pigineqaraluartut, kisianni qaffassarnerit sooq Danmarkimut inoqatigut kalaallit inorsillugit ingerlaannassaagut. Atuarfimmi pilersitsisarpugut uagut nammineq oqaatsigut atorlugit. Tunisassianik ineriartortitsineq. Isumaqarpunga aamma taanna pingaartutut tigussaasutut sorsuutigileqqittariaqaripput. Pissutigalugu pisat tunisat amerlanerpaartai anniseqqaarlugit aatsaat nalittorsaqqaarlugit uagutsinnut apuuttarput. Qinersilluarisi aprilip arfernganni. Qujanaq. Erni Olsen, Demokraatininngaanniit qujanaq. Taava maannakkut Naleqqamut nuussaagut. Tassani piareersimavoq Paneeraq Olsen, arlaqaraluarput qinigassanngortittut Naleraq sinnerlugu, kisianni angalasoqarami Paneeraq ullumikkut maani kisimiippoq. Minutsillu marluk taakkua aallartilerpakka takanna. Qujanaq. Asasakka qinersisartut, uanga Paneeraq Olsenimik ateqarpunga, 62-inik ukioqarlunga, ujoqarpunga tallimanik qitornaqarluta arfineq-marlunillu erngutaqarluta. Tassa meeqqioreerlunga uanga aatsaat ilinniarnertuunngornikuuvunga aammalu tamatuma kingorna Ilisimatusarfimmi allaffissornikut ilinniariartuutut naammassinikuuvunga. Tamatumalu aqqutaani aamma tallimassaannik meerartaarlunga. Allaffissornikkut annertuumik misilittagaqarpunga, politikkikkut sullissillunga aammalu naalakkersuisunik, Inatsisartunik aammalu kommunalbestyrelsimik. Ulloq unnuarlu massakkut angerlarsimaffiup allaffiani siunnersortitut atorfeqarpunga. Tassa sassarninnut peqqutigerpiarpara Inatsisartunut inunnik isumaginninnermut sullissineq uanga immikkut soqutigisarigakku. Taamaattumillu aamma suliniutissatut siunniussakka ukuupput inunnik isumaginninnermut inatsisip nalilersoqqinnissaa, tassa socialreformi eqqarsaatigalugu, taassumalu ataaniittut inatsisit assersuutigalugu siusinaartumik pensionisiallit, tassa aappaasa akissarsiaa aallaavigalugu tunineqartarneri aappaasup taanna unitsinneqarnissaa eqqarsaatigalugu naleqartutut inuttut pineqarnissaa aappaasup tunngaviusumik pensionisiaqalernissaa anguniarlugu pisortat ikiorsiissutaat taakkua nalilersorneqassasut ullumikkut pisariuallaaqaaq tassanngaanniit siusinaartumik pensionisiaqalernissamut pisortaqalernissaq imaluunniit napparsimalernermut arlaatigut ikiorserneqarnissaq. Taavalu angajoqqaarsiat atugarisaasa naliliiffigineqarnissaat kinguaassiuutitigut atornerlunneqartut imminorniarlutik inissisimasut taavalu aamma innarluutillit, oqaaseqartartuat, meeqqat oqaaseqartartuat aammalu utoqqaat oqaaseqartartui taakku aallaavigalugit inatsisit sanarfissariaqarpagut. Atuarfitsialaap nalilersorneqarnissaa angajullerni ikaarsaariarnermi meeqqat sammivissinneqartarnissaat anguniarusuppara. Qujanaq, qinersilluarisi. Qineqqusaartut ilisaritinnerminni assigiinngitsorpaalunnik suliniutigiumaakkaminnik saqqummiussuipput. Nammineq aamma tusarnaarluarsimagussigit assigiinngiiaartorujussuit taakku maluginiarsimassavasi. Taakkualu maanna aallaavigalugit oqallinneq ingerlatissavarput, apeqqutigineqaraluarput suut maannakkut aallarniutigilernerugut, kisianni piffissaaleqinerput pissutigalugu eqqartoqqaarsinnaannginnatsigit maannakkut tassa toqqaanneqalugit qineqqusaartuni taakku oqallinnerit ingerlatissavagut. Una aallarniutigalugu apeqqutigeqqaalaassavara, una assiliivik inisseqqariarmat Inuit Ataqatigiinnut, tassa Inatsisartut nuna tamakkerlugu sulisussaapput, kisianni Qeqqata Kommuniani najugaqarlusi qinigassanngortippusi. Qanoq immikkoortissinnaatigissaviuk aggerfissi aammalu nuna tamakkerlugu sulineq? Juliane. Maani Qeqqata Kommuniani qinikkatut kommunalbestyrelsimi sulivunga. Taassuma taanna sulinera nuannarisorujussuuara siullermik taama oqaatigeriarlugu. Suliat pioreersut maani ingerlatat ilaatigut nuna tamakkerlugu aalajangigassanik imaqarmata. Taakkua immikkut sullissutiginissaat Qeqqata Kommuniani soorunami aallarfitsinninngaanniit piusut, immikkoqqinnaat taakkua uummateqarfigisussaassallugit uanga nalunngilara. Kisianni sineriak tamakkerlugu inuusaatsikkut inatsisit aporfinngortarnerat taassuma immikkoorutai piffimmi aallarfimminngaanniit assigiinngissutigisorujussuuaa. Taamaammat uanga immikkoortissinnaalluarpara taannartaa. Aammalu iluaqutitassartaa Inatsisartunilu kommunimilu sulinermi imminut ataqatigiissaarnissaanik pingaartitsillunga. Agathe Fontain, Naalakkersuisuni ilaasortaasimavutit. Taavalu naalakkersuisuunermi aamma taanna qitiulluinnartarpoq nuna tamakkerlugu sulineq. Maannakkut Qeqqata Kommuniani najugaqarlutit qanoq immikkoortissinnaatigissaviuk taakku suliassat taakku ilaasortanngorfigissagaluarukku aamma kommunimi qineqqusaaravit maannakkullu Inatsisartuni? Siullermik una ilaanneeriarluni una Inatsisartuni suliat kommunimut sulianut aamma attuumasartut. Kommunimi aaqqikkusutat inatsisitigut suliassaasarlutik. Killormuanillu aamma kommunimi suliaasut Inatsisartuni aamma aaqqitassaasarlutik. Taamaakkami taassuma ilikkarnissaa immikkoortissinnaallugu. Inatsisiliortarneq imminut soorunami nuna tamakkerlugu suliassaagami. Taanna inatsisiliornermi, nalilersuinermi inatsit tulluartuunersoq nunamut tamarmut soorunami immikkuullarissutit tamaasa, tassami inatsimmi tulluarsarneqartarput. Taavalu oqaatigisariaqarparput aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortaaneq, Inatsisartuni ilaasortaagaanni allamilluunniit suliffeqaraanni, qatserisartuugaanni, ilinniartitsisuugaanni suuganiluunniit, taanna aamma saniatigut ila ilaasortaaffiuvoq, Inatsisartunulluunniit ilaasortaa. Taamaakkami taakkua allatulli suliffeqarnertut aamma ingerlanneqarsinnaavoq. Taavalu ataatsimiittarnerni aamma periarfissaasarami telefonikkut peqataat. Taanna misilereernikuuara ikkarnanngitsumillu ingerlassinnaasimalluni. Aap, tassunga allanik nappaasoqarnersoq takunnginnakku Paneeraq Olsen tulliulluni nappaavoq, nappaasuni takuuma soorunami allassavakka. Naleqqaminngaanniit apeqqummut tamatumunnga kommunimi suliassat Inatsisartunilu suliassat Naleqqap qanoq immikkoortissinnaatigissavai? Aap, qujanaq. Tassa uanga nammineerlunga misilittagaqarfigaara atorfilittatut Naalakkersuisunut allattaaneq. Taavalu aamma Inatsisartut allattoqarfianni aamma sulineq nuna tamakkerlugu suliffiginikuuara taamatut oqarsinnaallunga. Taavalu aamma kommunimi ukiorpaalussuarni pisortaanertut atorfeqarsimaninnut. Tapersiinnarsinnaavara Agathe Fontain oqarnera ilumoorami, kommunalbestyrelsimi ilaatigut aamma suliaat inatsisitigut allanngugassat ersarittarmata taamaalillunilu aamma imaat Inatsisartuni kommunalbestyrelsimi ilaasortaagaanni inatsimut allannguinissamut imaattoq tassuuna tappiffeqarsinnaalluni. Una apeqqutaaginnarpoq soorunalimi ila uanga soorlu nammineq inuttut qinigassaguma Inatsisartunut sulinissara ima qilanaarivara taavalu aamma taamatut immikkoortissinnaalluaqqissaarpakka kommunalbestyrelsimi aammalu Inatsisartuni sulineq. Qujanaq. Taava apeqqumut tamatumunnga Inga Larsen aamma nappaavoq, takanna. Uanga Inatsisartuni qinigassanngortippunga taamaallaat. Isumaqarama aammalu tusartakkakka naapertorlugit ilaatigut Inatsisartuni ilaasortaasut, kommunimullu ilaasortaasut, aappaannut qanoruna, siunnersuuteqassanatillu. Taamaammat aalajangiusimasariaqarsorigakku sorlermut qinigassanngortinnissara aamma uani taakkua isumaqarama unammillernarnerusut inatsisinut tunngasut suleqataaffigissallugit inatsisiliorqataassallunga. Aamma uaniissorivara qinersisartunik, isumaqarama marlunnik qinigassanngortikkuma aappaanik isumaqarlunga sumiiginnaassallunga. Qujanaq. Qujanaq. Ane Grete, tullinnguutsikkaluarpoq kisianni assiliivik unitsillugu siulliuteqqaalaarpara taava nuussavakka. Rene Lennert Frederiksen, apeqqumut tamatumunnga kommunip Inatsisartullu suliassai qanoq immikkoortissinnaatigissaviit kommunip Inatsisartunullu qineqqusaarputit? Aallaqqaammut una oqariartuutiginnavippara uummat ataaseq suliniutit tamanut. Tassani uanga neriorsuutinik imaattunik naammassisinnaanngisannik qineqqusaaruteqarnavianngilanga, assersuutigiinnarsinnaavara takornarialerineq. Ullaakkulluunniit makisipilooruma takornarialerineq pillugu oqallissinnaavugut qanorsuaq. Kommunimi Inatsisartuniluunniit. Tassa tamarmik qamanngaanneerput, ingammik aamma kalaallit pisariaqartikkamikku uattuittut, sukataartut kalaaliunermik pingaartitsisupilussuit taakkua aamma paasissagamikku qanoq aaqqiisariaqarnerluta maani nunami. Qujanaq. Qujanaq. Taava Demokraatininngaanniit Ane Grete Klein, apeqqumut tamatumunnga illit Inatsisartunut taamaallaat ila qinigassanngortipputit, kisianni aggerfiit Inatsisartunilu sulineq qanoq immikkoortissinnaatigissaviit? Isumaqarpunga uanga Inatsisartunut qineqqusaarninni, tassa qineqqusaartarput kommunimut Inatsisartunullu marlorisaasinnaaserput, kisianni akaatitut paneeqqatulli imminnut ataqatigeeqqissaartarput ilaanni. Pisariaqavittarpoq marlunnik qinigaaffeqarnissami. Kisianni uani Inatsisartunut qinigassanngortinninni toqqammavippigivara. Ukua inatsisit sinaakkutilioreersut suliat nangeqqinnissaa pingaaruteqarami uniinnarnissaa uanga kissaatiginnginnakkit kommuninut sunulluunniit iluaqutaasussaammata Inatsisartunut qinigassanngortippunga. Aamma kommuninut ilakka qinigassanngortittut tapersersukkutsorumaarpakka suliaasa angunissaannut isinngikkaluarumaluunniit. Ilaatigut eqqaasinnaavara aamma ilaqarpugut qinigassanngortittumik Rakel Ingemann massakkut Aasianniikkami aamma taanna eqqaalaarusuppara saniatigut. Qujanaq. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit tullinnguuppoq Villy Olsvig, apeqqummut tamatumunnga illit Inatsisartuni aamma sulillatsiareernikuuvutit, kisianni taakkununnga tassa massakkut qinigassanngortipputit kommunimuunngitsoq. Kisianni aggerfiit Inatsisartunilu sulineq qanoq immikkoortissinnaatigissaviit? Tassa siullermik isumaqarpunga Inatsisartut namminnerlutik inatsisiliornikuupput, Inatsisartuni sulineq ullut tamaat suliffiusoq. Taanna imminerminik ajunngilaq. Kisianni nalunngisaqarpugut ilaatigut ulluinnarni suliffeqarpoq, kommunalbestyrelsimi ilaasortaapput, Inatsisartuupput. Ila inuit taamaattut isumaqarpunga qamuunartamikkut assorsuaq nukissaqassaqaat. Ullormut 8 tiimit sulereersimallutik angerlarunik kinguaaqarsimagunik kinguaatit ilagisussaavaat, kommunalbestyrelsimi atuagassatik atuarniartussaavaat, Inatsisartuni suliassat atuarniartussaavaat. Taamaattumillu tupiginngilara ulloq manna tikillugu nunatsinni taama ukkatassaqaraluartigaluta immaqa oqarluaannaraanni qinigarpassuit ilinniagassaminnik suliaqarsimanatik suliaqartartut naatsunnguamik ilaqqilaariarlugu. Assersuutigiinnarlugu aningaasanut kommunalbestyrelsi pilersaarusiuleraangami ukiakkut Kommunalbestyrelsimi ilaasortat Inatsisartuutigisut Inatsisartuni sulinertik aallaavigalugu kommunalbestyrelsimi ataatsimeeqataaneq ajorput. Taannartaa isumaqarpunga eqqarsarnartoqassasoq taamatut suliaqartunut. Qujanaq. Taava Siumuminngaanniit Evelyn Frederiksen aamma tullinnguunnikuuvoq, taassuma apeqqumut kingulliutissavarput allamut aamma nuukkumaaratta takanna. Siullermik kommunit Inatsisartut inatsisiliaat tunngavigalugit sulipput. Taakkualu ilaatigut aporfeqaraangata pitsaaqutaavoq Inatsisartuunerluunniit. Taamaattumik taakkua ataqatigiinnerat siulima oqaatigereerigaat iluaqutissartaqarpoq Inatsisartuni suliassat kommunini susinnaanngisagut Inatsisartutigut suliarissavagut. Aammalu kommunini suliatsinni aporfeqarutta illuatungaanut Inatsisartuni oqariartorfigissallugit. Assersuutigiinnarlugu Inatsisartut misileraatitsinikuupput atuarfinni skolefiinut tunngasut. Kisianni misileraatit taakkua piffissami aalajangersimasuinnarmi ingerlanneqarput. Tassani kommunininngaanniit oqariartuutit tusaaneqarsimasuugaluaruni ullumikkut tamatta angoreersimassagaluarparput meeqqat atuarfiini inunnik siunnersorteqarneq. Ila tamakkuupput ukkatarisariaqakkagut pitsaanerusumik angusaqassagutta. Qujanaq. Tassalu apeqqummi tamatumunnga tassunga killeriarluta taanna sammilaarparput pissutigalugu ilai marloqiusamik qinigassanngortimmata kommunimut aammalu Inatsisartunut ilailu aamma Inatsisartunuinnaq. Maannakkut apeqqummut tullermut ingerlassaagut. Kommunalbestyrelsimut qineqqusaartitsinerni aamma inunnik isumaginnittoqarfik sammineqangaatsiarpoq, soorlu Qeqqata Kommuniani maani unammilligassarpassuit, suliassarpassuit, sulisussaaleqineq allallu sullinneqartut utaqqilussinnartarnerat, taakkua qineqqusaartitaasa ilaatigut aamma eqqartorpaat kommunip kisimi tamanna suliassaq ingerlannagu aamma Namminersorlutik Oqartussat Inatsisartullu suleqatigilluinnarlugit tamanna aaqqinniartariaqaraat ataatsimoorullugu. Maani qineqqusaartunut apeqqutigissavara taanna ataatsimoorullugu sullissiniarneq qanoruna qaquguuna pimoorunneqarnerulerniartoq ukiuni kingumut qiviarutta qineqqusaarfinni eqqartorneqartuartarmat taavalu tigussaasunik allannguutinik imatut takusaqarpiarata imaassinnaavoq unioriga taamatut oqarama. Kisianni taanna aaqqiinissaq qaqugukkununa imaluunniit qaquguuna pimoorullugu aaqqinniarneqartoq. Nappaaqqaannguatsiarpoq uanngaanniit tulleriiaannassagut. Evelyn Frederiksen, illit siulliussaat takanna. Qujanaq. Uani pingaarutilerujussuuvoq siunnerfilimmik ilinniartitaanerup aaqqissuunnissaa. Assersuutigiinnarlugit perorsaasut maani Qeqqata Kommuniani pikkoriffigivarput perorsaasunngorniartitsisarneq, siulliit naammassisut 20-ullutik aallartikkami 20-ullutik naammassipput. Aamma taamatut inunnik isumaginnittoqarnikkut aaqqissuussisoqartariaqarpoq sineriak tamaat. Atuarfik kisiat taanna aallaaviginagu kisianni kommunit suleqatigalugit ajornartorsiut taanna anigortariaqarparput. Ullumikkut assaat kialaartut amigaatigivagut kommunini qineqqusaarninni, Inatsisartuni qineqqusaarninni taakku tamarmik oqariartuutigineqarput, taamaammat aaqqissuussaasumik taassuma suliarineqarnissaa kommuni peqatigilluinnarlugit ingerlanneqartariaqarpoq. Aammalu najugarisaq qimanngikkaluarlugu ilinniarsinnaaneq periarfissaasariaqarpoq. Taava tassunga nappaasut tulleriiakannerunarmata Inga Larsen tullinnguutiginnassaaq, taakkunga talerpiata tungaanut ingerlaartorumaarpugut takanna. Tassunga ilanngullugu eqqaalaarusuppara ima qineqqusaarutinik aallarniutitut taagakku Fugu. Tassa aamma anguniakkama ilagigamiuk nuna qimannagu, imaluunniit illoqarfik qimannagu, suliitigaluni ilinniarsinnaaneq. Taamaammat taanna isumaqarpunga piorsartariaqaripput annertunerusumik. Tassanilu aqqutaasinnaagami Fugu, tassa Fugu qanoq isumaqarpa. Tassa kommunit suleqatigiillutik pikkorissarnernut imaluunniit aamma ilinniarnissamut pilersaarusiorfigisinnaasaat ataatsimoorlutik. Taava kommunit aamma tassani siunnersuuteqarsinnaagami sorpiaat uagut pikkorissarfigerusuppagut imaluunniit ilinniartitsissutigerusuppagut. Taanna isumaqarpunga ajunngivissoq anguniassallugu pissutigalugu tikisitanninngarnik nammineq uagut sulisugut ilinniartikkutsigit akikinnerarsu. Qujanaq. Tassa isumaginnittoqarfik eqqarsaatigalugu ilinniartitsineq taanna eqqartorpat. Tassa aamma taanna ingerlareerpoq, kisianni soorlu taanna piorsarnerusariaqaripput annerusumik. Qujanaq. Taava Naleqqaminngaanniit tullinnguuppoq Paneeraq Olsen, qanoq illit tassunga oqaaseqarpit? Aap, tassa uanga isumaqarpunga Naleqqaminngaanniit Inatsisartut inatsisilioraangamik ullumikkut atunngippallaaqaat Naalakkersuisoqarfimminngaanniit sinerissamut kommuninut sullissisoqarfinnut inatsisip allannguutaa imaluunniit inatsit nutaap pikkorissaassutigineqarnera. Kommunininngaanniit amigaatigineqartorujussuuvoq inatsit nutaat piuleraangat qanoruna allannguuteqartoq, qanoruna paasisassamik allannguuteqartoq. Taamaalilluni inatsisip atuutsinniarneqarnera assut ilungersortitsisarput sullissisunik. Taamaattumik Inatsisartutigut piumasarisariaqarparput inatsit allanngorpat, inatsit nutaanngorpat, taava naalakkersuisoqarfik pisussaaffiusariaqarpoq naalakkersuisoqarfimmut sinerissamut aamma pikkorissariartorneq ilutigalugu inatsisip nutaap angallattarnissaa. Siornatigut taamaattoqartarnikuuvoq, kisianni ajoraluartumik taanna katannikuugami. Taanna isumaqarpunga eqquteqqittariaqartoq. Qujanaq. Taava Demokraatininngaanniit Anna Grete Klein tullinnguuppoq. Takanna. Eqqartorneqartorujussuuvoq ajornartorsiutit isumaginninnerup tungaatigut. Uani ilumoorpoq ajornartorsiorneq annertoorujorujussuuvoq nunatsinni massakkut, aamma inulerisuulluni perorsaasuulluni oqimaatsorujussuuvoq massakkut ulluinnarni suliniarneq. Uani ukiut kingulleq arbejdsgruppit naalakkersuisoqarfimminngaanniit styrelsiminngaanniit isumaginninnermut sulineq annertoorujussuaq naammasseqqammeraluarpoq, uani upernaamik saqqummiutassaq kommunit sullitaminngaanniit meeqqamut suliassaq eqqartugassaq qanoq suleqatigiissinnaanik kommunimut. Aammalu qanoq aaqqissuussaanik ataqatigiinnerusoq angullugu inatsisit malillugit ingerlaavarnissaa. Pissutigalugu massakkut attaveqarniarneq ajornartorujussuugami eqqarsaatigiinnarlugu Qeqqata Kommunianinngaanniit Namminersornerullutik Oqartussanit attaveqarniaraanni utaqqisarput piffissaq sivisoorujorujussuarmik. Aamma taamaappoq ikiueqqaarnermut naammagittaalliorneq suni tamanut akineqarneq ajorput ilai. Taamaammat arbejdsgruppit ukua suliarereernikut isertut isertussaasugulluunniit naammassisariaqarpagut taakkua ukua ukiut taamanna atoqqissanngikkutsigit suliareersut ingerlateqqittariaqarput kialuunniit partiip aallartitarisimagaluarpagu. Qujanaq. Taava talerpiata tungaanut ingerlaqqikkutta Inuit Ataqatigiinneersut aamma nappaanikuupput Agathe Fontain. Takanna. Kommuni suliassani soorunami suliarisussaavai. Kommuni isumaginnittoqarfimmut uparuaatigineqartartut taakkua nalilersorlugit sulisut amerlassusaat aamma nalilersortussagaat. Aaqqissuussaaneq taanna qanoq ittuunersoq isumalerujussuuvoq. Tassani aamma qineqqusaarnermi eqqaaneqartoq aaqqissuussaanik allanngortitsikkuni, eqqaanerulertikkuni taanna aqqutaasinnaavoq. Ukua uparuaatigineqartut assigiinngitsut soorlu angajoqqaarsiat saaffiginnikkaluarlutik akissuteqarfigineqarneq ajortut taanna assersuutigutsigu. Tassani kommunip aaqqissuussaanermini suliaqarsinnaagami saaffiginnittut qanga saaffiginnippa, akineqarpaa, kiana akisassaa, tamakku tjeklistiliortarsinnaapput saaffiginnittut ilumut akineqarsimanersut. Taanna aaqqissuussaanerup iluaniippoq. Kommuni artussalissagaluaruni suliaminut, tassani aamma aqutsisoqarfik piareersimammat Namminersorlutik Oqartussani ilaqutariinnermut ataani aqutsisoqarfik kommunimut ikiuukkiartussalluni. Kisianni tassa amigartunik sulisoqaraanni soorunami tusiapittumik ingerlasoqassaaq, taamaammat naammattunik sulisoqarnissaq isumaqarpunga suliassaasoq. Qujanaq. Sanianiippoq Juliane Enoksen, aamma nappaanikuuvutit, takanna. Qujanaq. Qitiusoqarfimminngaanniit inunnik isumaginnittoqarfik aqunneqarluarnissaa pisariaqartorujussuuvoq sineriak tamakkerlugu. Ima pisariaqartigivoq, inatsisit inatsisaasut inunnut piffinni assigiinngitsuni atugassaqartinneqartarput, atugassaqartitsissutaasarput, taamaammat assersuutitut taaginnarlugu MIO-p meeqqanut illersuisup nalunaarusiai. Piffinni assigiinngitsorujussuarnik aallaaveqartunik sulipput. Taamaammat nuna tamakkerlugu Inatsisartunut iseruma taakkua aamma immikkut ukkanneqarnissaat pingaartittorujussuuakka, meerartagut sullittariallillu allat qitiusoqarfimminngaanniit aqunneqartumik ersarissumik siunnerfeqartariaqarmat, taamaammat qitiusoqarfik Killiliinissamut aammalu sinaakkutini ersarittunik pisariaqartitsisorujussuuvoq. Ersarippata kommunini qanoq sulisoqassanersoq aamma ataavartumik ingerlalissammat. Aammalu akissaatitigut inunnik sullissinermi akissaatit pingaartumik socialrådgiveri eqqarsaatigalugit taamatut akissaatit itsillugu socialrådgiverinik piffinni annertuumik amigaateqartoqartarpoq. Arlaatigut taava Inatsisartutigoorlugu aaqqitassaagami akissaatit eqqarsaatigalugit. Qujanaq. Taava Paneeraq Olsen nappaaqqinnikugami tamatumuuna aamma naannerulaannguamik takanna. Aap, unaana uiggiutigilaarniarlugu inatsit aamma Inatsisartut inatsisaat imaluunniit nalunaarut piuleraangat aamma ilitsersuutitaqartussaagami. Naalakkersuisoqarfimminngaanniit oqaatigineqartarpoq ilitsersuutaa sananeqassasoq. Kisianni taanna taavalu ilitsersuummi ila kommunini sagsbehandleri sullissisut tassa taakkua najoqqutassaat ilitsersuut. Ilaanneeriarluta ilitsersuut sivisoorujorujorujussuarmik utaqqinneqartarpoq. Taavalu annerusumik ila pikkorisarneqanngikkaanni inatsimmi allannguummut taava tikkuinnartarput ilaanneeriarlutik aamma imaattoq sullissisugut qanorluunniit sullisserusutsigigaluartut. Taamaammat taanna ataqatigiissaarnissaa aamma pikkorissaasut taavalu aamma kommunini sagsbehandlerit Namminersornerullutik Oqartussallu iluanni ima qanilaartumik suleqatigiinnissaa pisarialerujussuuvoq. Ilumoorpoq kommunip iluani aaqqissuussaaneq allanngortariaqarpoq. Aaqqissuussaaneq ataatsimoortoq anginerusoq akimortumik suleqatigiinneq, taavalu aamma sulisut amerlisarlugit imminnut ikioqatigiittut, kivitseqatigiittut, suleqatigiittut, imaajaaqatigiittut tamakkua pilersinneqarnissaat pingaarutilerujussuuvoq inatsisip imaattoq, qanoruna eqqortinnissaanut. Qujanaq. Taanna apeqqutigivara kommunit Namminersorlutik Oqartussaat akornanni isumaginninnerup tungaatigut suliassaqarfiit taakkua qanoq pitsanngorsarsinnaaneraat suleqatigiillutik. Kisianni tassa taanna aqqutissaasorivat kommunit taakku iluanni suliareersut aamma Namminersorlutik Oqartussat tungaannut qaninnerusariaqartut suliarineqarneri. Tassa qanittuaqqamik suleqatigiittariaqarpoq, ullumikkut suleqatigeereerput ataasiakkaani eqqarsaatigalugu rådgivningscentereqarput Namminersorlutik Oqartussani kommunit sianerfigisinnaasaanni kisianni imaat meeqqanik inuusuttuaqqanik tunngasoq. Taanna annertusartariaqarpoq soorlu innarluutilinnut, utoqqarnut, assigisaanullu ikiorsiissutinut kisianni annikitsumik taamatut suleqatigiittoqareerpoq. Allisartariaqarparput, annertusartariaqarparput taanna suleqatigiinneq. Qujanaq. Qujanaq. Taava Anna Grete Klein nappaaqqinikuuvoq aamma. Aamma tamatumuuna naannerulaannguamik. Assersuutigisinnaavara maani Qeqqata Kommuniani misiliutaavoq Sisimiuni. Namminersornerullutik Oqartussat iluani, Socialstyrelsip iluani, samarbejdsaftaliortoqarluni misiligutaavoq. Taanna aallartisarpoq massakkut. Isumaginninnermut tunngassutillit, inulerinermut tunngassutillit, ulluinnarlu angerlarsimaffinni maani assersuutigalugu pingasuusuni siunnersorneqarsinnaalernikuupput, aaqqissuussamik taanna piareersaruusaarpoq. Soorlu taamaattunik pilersitsigutta ila illoqarfimmi maani takorlooriarsiuk ulluinnarlu angerlarsimaffiit sisamaapput. Tallimat pissassarfik ilanngullugu. Suleqatigiissitaqaraluaruni selvstyreqanimut ukua fagfolkerpassuit illoqarfitsinniittut pisortat forstanderit tullersortit tamaasa ilinniakkaneqalaartut atorluartariaqarpai suleqatigiillutik kommuni Namminersornerullutik Oqartussat qanimut nunarput tamakkerlugu illoqarfikkaarlutik anginerit. Tamannaana aqqutissaasoq immikkut siunnersorfittaqattaaraluarutta allaffeerarpassuanngussapput pioreersut atorniarli nunarput akissaqanngilaq immikkut ikkussisaqattaarluta illoqarfinni anginerni pioreersut atorluarniarli kommuni suleqatigeqqissaarlugu Namminersornerullutillu Oqartussat. Qujanaq. Apereqqaalaassaanga nappaasunik arajutsisaqarsimanerlunga, kisianni allareernikuuakka, Inga Larsen nappaaqqilaarnikuuvutit aamma periarfisseqqissavakkit naannerulaannguamik taava tullinnguukkumaarpoq Marita Jessen. Takanna. Suli inunnik isumaginninnermut tunngasut sammivagut tassani, soorunami nalunngilara sulisut anersaarfeqanngiusattumik ilaatigut aamma qanoruna sullissisut. Taavalu taakku isumaqarpunga aamma nersualaartariaqavissut. Ima taamaakkaluartoq soorunami ataasiakkaaqartarunarpoq immaqa kukkuluttorfinnik. Taannali uniffiginagu aamma nalunngisara naapertorlugu Namminersornerullutik Oqartussat aamma piorsaapput, inatsisinik paasinarsaalluni suleqatigaluta nassuiaasartunik. Ima mikrofoni. Aap. Ilinnut sammitinnerulaanngualaarukku aaqqilaarparput, nangeqqiinnaruk. Taava aamma isumaga naapertorlugu ilumut oqareerama, anersaarfeqanngiusattumik sullissipput, saagerpassuupput, tamatta nalunngilarput. Taava soorunami amerlanerusariaqarnerat taanna nalunaappoq. Sullissilluarnissaq pillugu. Taanna uanga siunnersuutigerusuttorujussuuara. Aap, qujanaq. Taava Marita Jessen inginnikuuvoq aamma tullinnguukkami takanna. Imaat oqaatigerusullugu una pingaaruteqartorujussuusoq aaqqissuussaaneq qanoq innera. Ima aaqqissuussaanerup kingunerisinnaasarmagu sulisut aamma ujartuinissaat piffissami atuinarsinnaasoq. Ima inunnik isumaginnittoqarfimmi aaqqissuussaaneq torersarneqarluaraluarpat soorlu takoriaannanngorlugit sumununa iseruma nanissagikka uku ujakkakka. Tassuuna sullissineq oqinneqarsuanngorsinnaavoq saniatigullu Namminersornerullutik Oqartussat inatsisit aamma paneqqeqqaariikkaatut taakkua nassuiarneqartarneri ima ilereerneqartartuugaluarpata sananeqaraangata tikkuussisussanik oqinneqarsuanngussagaluarpoq sullissineq. Tamakkua aaqqissuussaanerit qanoq inneri qiviarneqarnissaat pingaaruteqartorujorujussuupput. Qujanaq. Qujanaq. Aap, tassunga nappaaqqittumik ajutsisaqarsimagikkuma tassa imaattoq, naggataarutigilaassavarput nappaaqqilaanngualaarami Paneeraq Olsen siulianinngaanniit naannerusumik takanna. Aap, qujanaq, tassa suleqatigiinni taanna aqqutissaavoq, Namminersornerullutik aammalu kommunit akornanni. Soorlu Kalaallit Nunaanni sumiiffinni kommunit taavalu peqqinnissaqarfik politeeqarfik, tamakku aamma akornanni suleqatigiinnerit Qeqqata Kommuniani misilittagaqarfioreersut isumaqarpunga aamma allanik misilittarneqarnissaat sulissutigineqartariaqartoq. Qujanaq. Taava aamma periarfissilaassavara Siumuminngaanniit René Lennart Frederiksen, tassunga eqqartukkatsinnut takanna. Qujanarsuaq. Inulerinermut tunngasut eqqartorneqaraangamik tassani eqqaaneqartuaannarpoq, qanoq oqimaatsunik ingerlatigineranut. Tassunga aamma puiussanngilarput sooq tassunga pisimanerluta. Taamaattumik aamma puigorneqaqqunanngeqaaq Islands Model taanna siammarteraluttuinnartoq Kalaallit Nunaanni aamma upperinerusariaqaripput. Tassani aamma pinaveersaartitsinerujussuarmik tunngassuteqarami aamma socialiluunniit aqqereeraluartoq suli atorfissaarutinneqaleraluttuinnarnissaa aamma taanna neriuummik tunissisuusoq, neriulluinnaqqissaarpunga suli saqqumminerusariaqartoq. Taannaana ilassutitut eqqaalaaginnarniarlugu. Aap. Qujanaq. Taava Demokraatineersoq aamma periarfisseqqilaassavara, allanik nappaasoqarnersoq ajutsinngikkuma. Aap. Islands Model massakkut, aamma uanga taanna misilittagaqarfigivara. Taannalu piumasaqaatitaqarpoq inuiaqatigiit ilumut naqqaniit piorsarsimassutiminngaanniit sulisartumik utoqqarsuarmik tamarmik pissuserissaarnerit ileqqusuutaarmik atorlugit tulluarsarlugu nunatsinnut atugassaq. Aamma perorsaasut tassuuna pinngitsoonngivillutik ilinniartinneqartariaqarput. Tassungaannarluunniit pissutigalugu taanna Islands Modeli immikkuullarissorujorujorujussuuvoq. Teknikkimut saassaguma niviarsiaqqat poqiinnerusut nukappiaqqatut poqarnerusutut perorsarneqassapput. Nukappiaqqat poqiinneruppata niviarsiaqqanut poqarnerusunut ilanngutsillugu imminut attaveqarnerat nukittorsaqatigiillutik ingerlattaramikku. Systemeqartorujussuuvoq taanna, taamaammat imaaliallaannaq atulersinnaanngilaq, ukiorpaaluit pulaffiginiarsarisussaavoq. Qujanaq. Aap, qujanaq. allamik nappaasumik takunnginnama apeqqutip tullianut ingerlaqqissaagut. Qineqqusaarnerit Inatsisartunut aallartimmata aamma KNR-kkut takutinneqartut tassa assigiinngitsorpassuit tusaarunnarsivarsi. Kisianni uani sammilaassavarput inuussutissarsiorneq aammalu inuussutissarsiornikkut aningaasanik isaatitsivissaasinnaasoq imaluunniit aamma namminersorluni tassa privatitut suliffeqarfiuteqarluni aningaasarsiorneq tassa inuussutissarsiorneq tamaat isigalugu. Maani qinigassanngortittut apeqquteqarfigerusuppakka ukiut aamma taakku qineqqusaarfinni utikattuarneqartarmata inuussutissarsiornermut tunngasut nunarput aningaasatigut nammineerluni isaatitsinerulissappat suunukua isiginiarnerusariaqarigut isaatitsivissatut. Aalisarneq uani aamma aallarniinermi ilaatigut taaneqarpoq takornariaqarneq aamma allat suugaluarnersut. Kisianni suut pingaarnerutippaat aningaasarsiornikkut nunatsinnut isaatitsivissatut taakkualu tassa maannakkut sammissavagut. Nappaasunik suli takunngilanga. Aap, uanngaanniit aallarteriaratta. Aamma taakkua aallarniutigigutsigit René Lennart Frederiksen, illit siusinnerusukkut aamma takornariaqarnermut tunngasunik eqqaasaqatsiarputit. Taakkua isaatitsiviginerusariaqarpat imaluunniit aamma allat suut takorloorpigit nunatta isaatitsissutigisariaqarai? Aap, ilumoorpoq. Una ersersikkusunnaqaaq isaatitsiniarutta imaannginnami aamma avammut tunisinerinneq eqqarsaatigissagipput kisianni aamma Kalaallit Nunaata iluani aningaasat aqunneqarnerat taanna eqqartorneqarluartariaqaraluarpoq. Assersuutigalugu aamma takornarialernermut tunngasut ilutsinni aaqqittariaqarpagut, immitsinnut sullissinnaasariaqarpugut kalaallit imatut ingerlalerluta nunatsinni takornariaqarneq aaqqippat tassa taanna eqqaaneqartarpoq indenrigsturisme. Immitsinnut aatsaat sullissinnaalerutta aatsaat avataaninngaanniit takornariassat sullissinnaalernissaat taanna upperilluinnaqqissaarpara. Aamma tassa utoqqatserpunga. Tassaniiqqissaarpoq avammut niuerneq imaattunik aalisakkanik. Immitsinnulluunniit nerisassanik tunisisinnaanata avammut tuniniarnissaq taanna ajornakusoortorujussuuvoq. Assersuutigalugu immitsinnut pilersoqqaartariaqarpugut avammut tunisinnginnitsinni. Taannalu uppereqqissaarpara naqqani aallartittariaqartoq. Asuli akineq qaffassaaneq eqqartunnginnerani aamma immitsinnut nillataartitsivissuit pisiniarfinniittut pilersorsinnaasariaqarpugut tassuuna immitsinnut neqinik. Assersuutigalugu aamma taassuma kingunerissagamiuk avataaninngaanniit nerisassat pisiarisartakkagut appartinneqarnissaat. Qujanaq. Tassa uani eqqaavatit immitsinnut pilersornerullutit kisianni aamma apeqqutigivara soorlu avataaninngaanniit isaatitsissagutta suunuku avammut tunisassiarinerusariaqarigut tassami aningaasarsiutigisinnaasagut. Tassa tassani ineriartornermiippoq ilumini imminut pilersornitsinninngaanniit assersuutigalugu aalisartut piniartulluunniit immaqa puisit pingasut tunniuppai. Tassuuna EU-mitut soorlu tapertittarput. Tamaani aamma tamaani tapertippoq. Taava tunisassiornermut iserput nerisassaq. Tassani suliarineqalerpoq. Inatsisinut, inatsisit malillugit suliarineqaqqissaarluni soorlu ukua eqiluisarnermut tunngasut tassani imaattorpai suliarineqarnermini naammassivai. Taamaasilluni avammut niuernissaminut niuerutigineqarnissaanut aamma ineriartorsinnaalissaaq aatsaat. Assigiinngissuataa tassa taanna. Massakkut piniartut namminneq pilanniarsarisarpaat suliariniarsaralugu kanunga ilillugu ila neqinulluunniit nersussuup neqaanulluunniit unammillersinnaajunnaarlugu. Taava aatsaat unammillersinnaanngorpat tassaniippoq assigiinngissutaa aatsaat avammut niuerneq eqqartorneqalersinnaasoq perilluinnarpara. Qujanaq. Taavalu nappaasut malillugit sanimut talerpiata tungaanut ingerlaqqikkutta Joannannguaq Juulsen Jensen tullinnguuppoq takanna. Aap. René oqareerneratigut ilumoorpoq. Nunatsinni aamma aningaasat kaaviiaartinneqarneri aallaavigalugit pingaaruteqartorujussuuvoq aningaasat qanoq atorneqarnersut avataaniit avammut annissukkagut qanoq appartissinnaavagut, qanoq sulititsisinnaavagut nunatsinni, taakku pingaaruteqartorujussuupput sammissallugit, taakkualu inerisassallugit. Tassa aalisakkat eqqartorneqartuaannarput, aamma eqqartorneqartuaannarput aalisakkat nunatsinni maani suliarineqarsinnaaneri annertusarneqartariaqartut. Aamma taanna eqqartorneqaraangat eqqaaneqartarpoq sulisussaamigarput sulerusuttut annikippallaarput. Taamaassimappat aamma nutaaliornissaq pigisariaqarpoq. Tassaallunilu nutaaliorniarutta teknologi atortariaqarparput, robotinik suleriaaseq annertusartariaqarpugut, massakkut sulereersut sulisinnaareertullu, taakku atuutsinnerisigut ineriartortissinnaavugut, taava maani suliarisartakkagut annertusillugit avammut tuniniartakkagut annertusarsinnaavugut nunatsinninngaanniit. Kisianni aamma tassunga atatillugu digitaliseriineq annertusartariaqarput, massakkut aningaasaliissutit annikitsuararsuupput digitaliseriineq sinerissamut. Isumaqarpunga aamma coronap nalaani misilittagaqarfigineqarluartoq sumiluunniit sulisoqarsinnaanera, allaffissuarnut suliartunngikkaluarluni nunaqarfinniikkunni allaniikkunilu sulisinnaaneq annertusarneqarneratigut aningaasat aamma nunatsinni uninngatinneqarsinnaapput. Imaanngilaq nuuttariaqartoq angalasariaqartoq suliassat suliarissaguni. Digitaliserinermut tunngatillugu qanoruna nunatsinnut aningaasatigut iluaqutiginerusinnaavaat isaatitsissutitut eqqarsaatigaat imaluunniit? Isaatitsissutigisinnaavagut, isumaqarpunga aamma tassuuna ilinniartitaaneq qaffassartariaqartoq. Ilinniartitaanerut suli annikippallaarujussuarput digitaliseriineq eqqarsaatigalugu. Internetterput pitsaasorujorujussuuvoq nunatsinni, soorunami sumiiffiit apeqqutaapput, aamma soorunami annikippallaarineqartarpoq, kisianni aningaasat nunatsinni uninngatissagutsigit pisinnaasaat tassani annertusartariaqarpagut. Taakkualu aallaavigalugit nunarput aallaavigisinnaavarput, sumiluunniit sinerissamiikkaluarutta aamma sulisinnaagutta tikisittakkagut annikillissapput. Taamaalilluni nunatsinni aningaasat uninngasut amerlanerulissallutik. Qujanaq. Taava Naleqqaminngaanniit Paneeraq Olsen. Apeqqummut tamatumunnga. Isumaqarpunga eqqarsaatersuutigisariaqaripput aalisarneq ullumikkut ila pingaarnertut inuussutissarsiutigaarput, taavalu aalisagaqaq ikkutsigu tassa ingerlaannaq tamaat Kalaallit Nunaata avataanut tunisarlugu. Eqqarsaatersuutigisariaqarparput maani nunatsinni nalittorsarnissaa suliniutigalugu, selskabiutigut peqatigalugit. Taassuma saniatigut isumaqarpunga aamma inuutissarsiutigisinnaasagut allat, tassalu ila erngup nukinga. Soorlu assersuutigalugu tasersiaq imaattoq. Alcoamut imaattoq. Immikkoortinneqarnikuugaluarpoq atugassatut ila aluminium aatsitsiviliornissaq eqqarsaatigalugu. Kisianni taanna isima qimanneqarnikuuvoq aluminium akia qaffappallaarujussuarmik. Taanna imeq imaattoq erngup nukinga, erngup nukissiorfiliorluta, nukissiorfiliorfimmik nukissiutinik imaattoq avammut tunisisinnaavugut qanoruna, inuutissarsiutigineqarsinnaallunilu angisuumik eqqarsaraanni. Tassa ila isumaqarpunga immikkoortinneqartariaqartut lokalimik tassa ila sumiiffimmi taavalu nuna tamakkerlugu taavalu imaattoq nunarsuaq eqqarsaatigalugu suut ineritikkiartorsinnaasagut eqqarsaatigalugit. Uunga lokalimik eqqarsaatigalugu isumaqarpunga nunalu tamakkerlugu eqqarsaatersuutigaakka inuusuttut, inuusuttortagut peqatigalugit, nerisassat eqqarsaatigalugit, imaattoq ataatsimoortillugit peqatigalugit siunnersuuteqartariaqartut, nerisassat qanoruna ittut perusukkaat. Ullumikkut ila tilbudsavis takugutsigit, ataatsimilluunniit Kalaallit Nunaanninngaanneersumik nioqqutissamik peqarneq ajorput. Soorlu niuertarfik eqqarsaatigalugu. Isumaqarpunga tamanna allanngortittariaqartoq, uagut nerisassaatigut taama luksusiutigisut, taavalu akoqaratik ila taakkua salliutillugit qanoruna inerisartariaqarigut. Neqit neqerparparpassuarnik Kalaallit Nunaanni peqarpugut. Qanoq ineriartortissinnaaneri niaqorissut aammalu meeqqat inuusuttullu peqatigalugit pilersaarusiortariaqarpugut qanoq inuutissarsiutigisinnaanerlugit. Qujanaq. Qujanaq. Taava Demokraatininngaanneersoq tulliupput Kevin Møller Johansen siulliussaaq tulliulluni erni. Takanna. Aap. Qujanaq apeqqutinnut. Uagut Demokraatininngaanniit namminersortut tapersersortuaannarpagut. Taamaammat namminersortut akileraarutaat apparteqqinnerusupparput appartissimallugulu. Ima, ukua namminersortut tassa taakkuupput nunatsinnik napatitsinermut ilaasussat. Taakkua suliffeqarfinnik pilersitsisussaapput. Ima, nunarpullu aamma aningaasaqarneranut ilaallutik. Kuannersuit aamma eqqartorneqartorujussuupput. Aap, Kuannersuit uagut peqataaffigisinnaavarput aatsaat inummut avatangiisimullu ajoqutaassanngippat. Tassa aningaasarsiorfissatut piukkupparsi. Ja, suu, tassa. Taanna aamma isiginngitsuusaarsinnaanngilarput qunusaariinnarluta oqarluta. Tassa nuna suna tamarmi ajoquserneqartussaavoq. Uagut imaat partiit tamarmik akuersinikuupput aatsitassarsiornermut inatsimmut nunarsuarmi sukanganerpaamut. Tassanilu illersorneqarput nunarput aamma innuttaasugut. Taava aamma ukua mittarfissuit pilersinneqalersut soorunami aamma taakkua takornariaqartitsinermut isaatitsisuusussaapput. Taakkua aamma takuneqarsinnaalereerput. Namminersortut nammineerlutik Danmarkimut allaat pilersaarutitik takutikkiartortarpaat qanoq pilersaaruteqarnerlutik ukua mittarfiit pilersinneqartussat tunngavigalugit. Taava Erni, mikrofoni immaqa saatilaanngualaarlugu ila. Takanna. Tassa uanga qineqqusaarutinnit ineriartortitsineq aamma eqqaanikuuara. Tassa tunisassiagut, isumaqarpunga Siumukkormiut ilaata eqqaatsiarpaa Fødevarestyrelse aamma tigugatsigu soorlu tunisassiagut nakuinerulerluta ingerlateqqinnissaa aamma periarfissaq annertusissagaluarpoq. Kisianni aamma taakkua nalittorsaanerit nunatsinni annertunerusariaqaraluarput uanga isummanni. Taamaaliornikkullu uagut aningaaseriviit taalkarsimut isaasussat amerlanerulissapput. Taavalu takornariaqarneq Sisimiuni aqqusinitaalerpugut Kangerlussuup akornanni ATV-nut. Taava piffissaq ungasinnerusoq aqqusinersuanngussaaq. Ilaami Kangerlussuaq takornariaqarfissuaq normu to-tut taaneqartarpoq. Kisiannilu politikkikkut ingerlaarnermi soorunami annikillilaassaaq ukua mittarfissuartuaat ammarpata. Taamaalilluta aamma immaqa inuiaqatigiittut annissuinerit annertunerusut aqqusinikkut tassami ukioqassaq qaangiuppat kanani aqqusiniliorput Kangerlussuunnguaq aqqutissaata siulliup aqqutissaa. Massakkut illuatungaaninngaanniit aallarpoq Kangerlussuarminngaanniit Sisimiut tungaanut suliarineqarluni. Isaatitsivissatut taanna takorloorpat aqqusinersuaq siunissami piumaartussaq. Tassami takornariaqarnerat annertusissapput. Takorluukka annertuut ersersinneqalereernikuupput, hoteliliorfiusinnaasut allallu tassuma aqqusinersuaq akornanni. Qujanaq, taava talerpiata tungaanut suli ingerlaqqikkutta Inuit Ataqatigiinneersut aamma nappaanikuupput Villy Olsvig siulliulluni, tassalu taanna sammivarput nunatsinni aningaasanik isaatitsiniarutta suunuku periarfissat aqqutigisariaqarigut, takanna. Tassa siullermik immaqa tamatta nassuerutigisinnaasarput ukiuni tullerni sisamani annertunerusumik isaatitassagut marluinnaagallarput. Tassalu bloktilskudit qallunaat nunaanninngaanniit minnerunngitsumillu nunatta nappataa aalisarneq, aalisartullu kingunerisaanik suliffissuaqarneq. Taakkuupput immaqa ukiuni sisamani annertoorujussuarmik suli aningaasatigut kaaviiaartitsisussat. Pisasseeriaaseq arlaatigut aaqqinneqartariaqarpoq. Nipisannik suanniarnissaq aallartinnialerpoq. Ukioq kingulleq takorluuinnaraanni Kujataamiut sineriammiut pisassai nungungajaavippaat. Avannamut Diskobugti angulillarlugulu nipisattassat ukiumoortut nungupput. Taamaattumik pisasseeriaaseq arlaatigut qanoq iliuuseqarfigineqartariaqarpoq. Nunaqarfimmiut imaluunniit inukinnermiut, inoqarfiit inukinnerusormiut isumasioqatigiimmata 2017-imi taamanikkut oqaluttut ilaat assorsuaq uanga tiguartissimavara, aamma neriuppunga maani tusarnaartunut aammalu isiginnaarutikkut naalaartunut anguteqqissallugu, tassalu Kangaamiormioq taamanikkut oqariartuuteqarpoq: Ullut pingasut aalisarutta ullut isikkanillit utaqqisarpugut tunisassiorfiup matoqqanerata kingunerisaanik. Taannalu tunisassiorfiup matoqqanera tassaavoq inuiaqatigiit qanoq iliuuseqarfigisinnaasaat. Assartuussinermut tunngasortaani ajornartorsiuteqarpugut pissutigalugu assartuussinerit ullut 14-ikkaartunngorlugit piffinni nunaqarfinni tikinneqartartunngortissimagatsigit. Inuit inuutissarsiorusuttunnguit toqqaannanngitsumik toqqaannartumilluunniit killilersorpagut. Assartuussinikkut aaqqiinianngikkutta pinngitsoorata nunaqarfinni isorliunerusunilu piorsaasariaqalerpugut. Peqqumaasiveqarnikkut ilaalu ilanngullugit. Aamma tassaniinnarluunniit isumasioqatigiinnermi taamanikkut Kåre Wintherip oqariartuutigaa agguaqatigiissitsinikkut inuiaqatigiinni isertitat saqqummiukkamigit illoqarfiit nunaqarfiillu saqqummiuppai arfineq-pingasut taakkunannga tallimat nunaqarfinninngaanneerput. Aalisarnermik aallaavillit aammalu minnerunngitsumik soorlu siulima tikippaa Kangerlussuaq, Kangerlussuup siunissaa qanoq ittuua, maannamut suli annertunerusumik tikinneqanngilaq. Sukarsuillu kingullersaat aatsitassarsiorneq tikissagaanni. Maani Qeqqata Kommuniani Qaqortorsuaqarpoq, pilersaarut saqqummiunneqarmat oqariartuutigineqarpoq, kalaaleqatigut ima ikatsigisut aatsitassarsiorfimmi tassani sulissapput. Kisiannili aatsitassarsiorfimmi maannakkorpiaq inuit qassit sulippat? Demokraatikkut oqariartuutigaat Narsami Kuannersuit ammarniarlik. Kisianni kalaaleqatigut ilinniartitaanikkut aatsitassarsiornermi qanoq piareersarsimatigivugut, aatsaat tassani suliassaqarpugut annertoorujussuarmik aatsitassarsiorfik kalaaleqatitsinnik inuutissarsiornikkut atorneqarluassappat ilinniartitaanikkut aatsitassarsiornermik ilinniarfitsinni inuit ikannerusut atuartariaqalerput. Qujanaq. Taava saninnippoq aamma Juliane Enoksen tullinnguukkami takanna. Inuussutissarsiutinut aningaasarsiorfigisinnaasut soorunami aalisarneq taanna pingaarnerujuaannarpoq, maannamut taanna ingerlavoq. Tassa nunatta nappataa 94 procentiummat aalisarnikkut isaatitsinermi. Kisianni aalisarnikkut aamma suli aalisalernikuunngisagut tassa nunarsuarmi allamik piumaneqartorujussuit tassalu inalugalissuit taakkua aalisarneqarnissaanut misissuinermi ingerlatsisoqarnikuunera inatsisitigoorlugu aaqqittariaqarpoq Inatsisartutigullu aaqqinneqartariaqarluni. Taanna inalugalissuit kangiani piumaneqartorujussuummata akimikkullu qaffasissumik inissisimallutik suli aningaasarsiorneq tassuuna annertusissaaq. Kisianniuna aamma kulturitta tuniniarnissaanut pikkorinnerujussuusariaqartugut nunatsinni. Nunarsuarmi allami piginngisaannik peqarpugut, taannalu aallaavigalugu nunatsinni aningaasarsiornermik allamik nutaarluinnarmik eqqarsarsinnaassusimik peqartariaqarpugut, immikkoqqinnaaq taanna ukkatassaasariaqarami. Aamma Juliane, apaalaarlakkit suunuku assersuutigisinnaagatit nunarsuarmiut piginngisaat allat uagut pigisagut? Soorlu assersuutigiinnarlugu, qangarsuarli oqaluttuarisaanitsinnut tunngasut. Nunarsuarmi paasisassarsiorfigineqarusussinnaasut tuniniarsinnaasagut. Nutaanik teknologi aallaavigalugu nutaamik katersugaasivinnik sineriak tamakkerlugu peqalertuugutta. Teknologi aqqutigalugu aningaasarsiornerit aamma qaffariaatsini assigiinngitsuni peqartussaagaluarmata. Teknologi pioreerpoq, taava nutaaliortumik takornariaqarnermi takornariassat uteqqittussaammata qaquguugaluarnersoq soorlu katersugaasiveqarnikkut piorsaaqqittariaqarpugut nuna tamakkerlugu. Unaana eqqaaqqilaarniarlugu aamma nunatta isigineqarnera innarlernaveersaarluinnaqqinnaartariaqarparput, nunarsuarmioqatininngaanniit, nunarsuarmioqatitsinninngaanniit ukkanneqarpugut uranni taaneqaannaraangat. Uranimut naaggaarput Inuit Ataqatigiit pisuussuterput annerpaaq, aalisarnikkut isaatitsineq 94 procent eqqarsaatigalugu pinngitsoorani innarlerneqartussaammat nunarsuarmiut pisiumassusaat appartussaavoq, aningaasarsiornikkut imminnut naallerassaagut allanik uloriananngitsunik aatsitassarsiornerup iluani ilaana tapertaassaqaagut aamma uumasuutigut suli annerusumik nersutaatigut, nerisassaatigut, Aningaasarsiornikkut atorluarnerusinnaasariaqarpugut mingutsitaanngimmata taakkua. Qujanaq. Taava Siumuminngaanniit aamma inginnikuuvoq Henrik Fleischer, tassa eqqartorparput nunatsinni isaatitsinitsigut aningaasarsiornikkut iluaqutigisinnaasagut, takanna. Aap, qujanaq, qujanarlu periarfissiissutinnut. Tassa qulequttat annermik pingasut tigulaariffigipallalaassavakka. Aalisarneq. Umiatsiaararsortullu taasat 9 meterit tikillugit takissuseqalerniarlik. Nunatsinni kilisaatini inuttat 100 procentikkat nunaqavissunik inissinneqarniarli, taamaattorli maskiinalerisut dispensationilersinnaanerit ammatillugu. Nunatsinni angallatit angissusaanut pisassiisarneq inissinneqarniarli, imarsiornermi aqutsiviup takissutsinut aggornilersuinera tunngavigalugu. Umiatsiaararsortut aalariutaat 9 meterit tikillugit takissuillit aammalu 9 meterimut 5 meterimut takissuillit pisassinneqartarnera inuup normuanut nuunneqarli aalisariutillu takissusaa aallaavigalugu pisassinneqartalerlutik. Piginneqatigilluni avataasiorluni aalisartitsisut minnerpaamik marlunnik ilaneqarlik kitaani kangerlunni sinerissamilu aalisartuni piginneqatigiiffigineqartumik nunattanut kangiani ataatsimik aamma taamatut. Taamaaliornikkut ingerlatatik nukittorserfiginiassavaat. Inoqarfiit aalisakkanik tunitsiveqanngitsut unammillerfiunngitsut unammillerfiulertariaqarput. Taamatullu pisinnaatiffeqanngitsut namminneq avammut niuersinnaanera aqqutissiuunneqartariaqarpoq. Aalisarnermi pisat nunatta avataanut niuerutigineqartut pisarinerini nerisussanut aqqutit akissaajataasullu piiarlugit taamaaliornikkut nunatsinni inuinut nalitunerpaaffia angussagatsigu tassa toqqaannartumik. Taava piniarnermut tunngasut misissuisarnerit kisitsisarnerillu atuisut uumasorsiullu piulugit suleqatigiinnerani inatsit tunngavissinneqartariaqarpoq. Nunanut allanut isumaqatigiissutit piniarnermut aalisarnermut tunngasut nutaamik nalilersorneqartariaqarput soorlu makkua MSC, IWC, NAMMCO, JCNP, NANSCO, EU, KNAPK-llu ataani PAS aamma AF ilaalu ilanngullugit. Puisiamiinik. Oqaluartariaqarpunga taakkartukkatit aaqqissuuteqqinnerisigut taava nunatsinnut isaatissinnaasagut amerlanerulersissinnaasut. Aap, ilaana, tassa aana tikilerpara aamma tunngaviat. Oqartussaaffiit inuussutissalernermi aqutsivik tamakkiisumik nunatsinni ingerlanneqalissaaq, imarsiornermi aqutsivik tamakkiisumik nunatsinni ingerlanneqalissaaq, ingerlatseqatigiiffinni tamakkiisumik nunatsinni ingerlanneqalissaaq, pisuussutigut uumaattoq uumassusilillu oqinaarlugit, nalikinaarlugit, anngiorsinnaasumillu aamma piginnitseqarnermikkut annissuunneqarsinnaanerit qulaajavigineqarnera nanginneqassaaq, naammassippallu inatsisiliullugu. Nunatsinni nunatsinnullu nunarsuarmioqatitsinni niueqateqarnermut tamakkiisumik toqqaannartunngortinneqassaaq. Nunatta immikkoortui kommuninut tunngassuteqartut akisussaaffii tamaasa tunniunneqassapput, nunatat, imartat, piniagassat, aalisartassat, uumasuuteqarneq, nunalerineq, pisuussutillu uumaattoq uumassusilillu kommunit namminertuunerit ataqqillugit qulaaniit aqunnagit. Tassa tamakku aningaasarsiornermut annertuumik avammut niuernitsinni sunniuteqassapput. Qujanaq. Taava nappaaqqinikuupput pingasut aaggaat tikikkumaarpakkit, René Lennart Frederiksen siulliuvoq, oqaaseqareernikuugavit naannerulaamik. Unaana aamma puigorlugu eqqaagiga. Kalaallit Nunaat aningaasarsioraluarpat qanorsuarluunniit piginnittut apeqqutaapput aamma kikkuunersut. Nunani allaninngaanniit maanga ingerlatsiartortut qanorsuaq ingerlatissinnaanerit tikilluaqqusaajunnaartariaqarput imatut paasillugu. Uagut mittarfissuit akileriarlugit, aqqusinersuit akileriarlugit allat ingerlatsisinnaanngilagut. Massakkut una assiliaq isigissagutsigu ingerlatseriaaserput imaakkami aaskatsitiguinnaq iluanaassaagut. Tassani Aningaasat annertunerusut pisinnaagaluarpagut kalaallit pigisuugunikkit taakku ingerlatsisut. Tassa aamma taakkuupput uanga sakkortoorujussuarmik qamuuna kissaatikka. Taamaaliortoqanngippat ilai skatternaveersaartartuugamik suliffeqarfissuit arlaatigulluunniit akileeqataanavianngillat mittarfissuarnut aqqusinersuarnulluunniit. Qujanaq. Taava Naleqqaminngaanniit Paneeraq Olsen aamma nappaaqqinikuuvoq aamma naannerusumik. Aa, qujanaq. Unaana oqaatiginiarlugu Naleqqaminngaanniit aatsitassarsiorneq ajorinnginnatsigu. Kisianni una naaggaaripput, uranitaqarpat isumaqatiginngilarput. Uranimut naaggaarpugut. Una oqaatigissavara maani Nasaasaap eqqaani piiaasoqarniaraluarpat uranitalimmik. Qanoq Sisimiormiut nikussaartigissagaluarpat naaggaarujussuarlugulu. Paasisinnaavakka Kuannersuarmi Narsarmiut naaggaarmata. Tassami inuusaatitsinnut, kinguaatsinnut, nerisatsinnut ajoqutaarujorujorujussuartussaammat uraniunut ulorianartoq. Taamaammat urani naaggaarluinnarparput Naleqqaminngaanniit. Taava Erni Olsen Demokraatininngaanniit aamma nappaaqqinnikuuvoq aamma naannerusumik. Tassa IA-kkunukua taariarmatigut nappaagama. Eqqaamassavarput. Aatsitassarsiornermi inatsit sakkortunerpaaq nunatsinni pigivarput. Partiillu tamarmik atsioqataaffiginikuuaat nul tolerance. Peerlugu. Ila. Nul tolerance. Taamatut aalajangerneqareersoq. Illuatungaatigut aatsitassarsiornermi inatsipput qanoq sakkortutigisoq. Illuatungaanillu oqaqattaarpugut piffissaq kingullerni utoqqalisussat aningaasassaat naak. Taava pitsaasumik eqqarsartariaqalerpugut aningaasarsiorfissanik pitsaasunik. Kisianni massakkut tusarniaanerit ingillapput. Illuatungaani partiit suaartaarutigaat Demokraatinngooq tunisassiorisupput. Aappallutik. Uffalu tusarniaaneranukku ingerlasut. Taanna torersumik paasilaartigu. Kina oqarpa tunisassiortoqalersoq massakkut. Eqqaamasariaqarpaa partiit tamarmik tunisassiortoqalinngilaq suli tusarniaasunuku. Oqallinneq kusanartumik pissagutsigu taanna aamma eqqaamasariaqarparput. Erni Olsen, qujanaq, oqaatigilaassavara, oqaasipiluunngikkaluartoq kisianni oqaatsit taamaattut atornersaalaartussaavagut maani. Taava suli oqaaseqanngitsut Agathe Fontain, taavalu Anna Greta Ingerilu. Taakkua siulliuteqqaalaassavagut nappaaqqittoqarnikuugamik aamma oqaaseqarnikuuvoq, Agathe takanna. Kuannersuinukua aningaasarsiorfissatut taaneqarmata peqqinnissamut akornutaanngippata. Massakkut tusarniaanermi nassiunneqarani VVM-rapporti, VSM-rapporti, tassani erseqqilluinnartumik atuarsinnaavarput akornutaasussaasut peqqinnissamut avatangiisinullu akornutaasussaapput. Inatsit taanna uteqattaarneqartoq taamatut sukangatigisumik inatsiseqaratta soorlu allaanngipput taava tassa Kuannersuit ammarsinnaasut. Taama sakkortutigisumik inatsiseqarnerput peqqutaalluni Kuannersuit ammarsinnaanngillat pissutigalugu taanna inatsisip ataani innarliissammata peqqissutsimut avatangiisinullu innarleerujorujussuartussaammat aammalu taseq taanna eqqaavissatut atugaat ukiut taamanna qaangiuppata aserortoorpat suna tamaat kangerlummut sinerissamut siaruaattussamut mingutsitserujorujorujussuartussaammat. Naqqiutigilaarlara nul tolerance Inuit Ataqatigiinninngaanniit akuerineqanngisaannarnikuuvoq, nul tolerance una Siumukkut ilissilu peerissi taannalu aatsaat peermat aatsaat aatsitassarsiorsinnaasut uranimik akuerineqarpoq. Taamaammat inuit erseqqissaatigissavara Ataqatigiit nalaanni nul toleranceqarpugut. Qanorluunniit oqaluttoqaraluarpat 2009-minngaanniit 13-imi misissueqqaarneri taakkua akuerineqarmat misissueqqaarneri nalaani nul toleranceuvoq aamma. Isumaqarpoq nul tolerance misissueqqaarneri qanorluunniit oqaraluarpata nul tolerance atortoq taassumaana aatsaat kingorna peerneqartoq Inuit Ataqatigiinnut tassani akuerineqanngilluni taasinermik ataasiinnarmik amerlanerussuteqartut akuerisaat. Kuannersuit nunatta aningaasarsiorfissatsialaatut aamma isigineqarmat taamaakkaluartoq tassa naaggaarluinnarparsi naatsumik. Kuannersuit ammaraluarpata savaateqarneq massakkut ukiorpassuarni ingerlanneqartoq aamma sequmittussaavoq. Aalisarneq innarlerneqassaaq. Nunattut minguitsutut isigineqarnerput innarlerneqartussaavoq. Kujataani ukiorpassuarni ineriartortinneqanngitsoornikuuvoq. Taanna kisiat ataannaringaaramikku allaanngippat taamani Alcoa aamma pineqangaarmat kisimi aamma Maniitsumi ineriartorneq unitsinneqaraluartoq. Taakku assigiipput. Qujanaq, taava Demokraatininngaanniit Anna Grete Klein aatsaannguaq naluara taatsiarneqarnersi aamma oqaaseqarfigerusunnerit takanna. Uanga taanna oqaaseqarfiginianngilara, kisianni oqaaseqarfigerusuppara uanga una eqqaaneqartoq kilisaatini inuttat aqumiut maskiinalerisullu taarserneqartariaqartut. Taanna ukiorpaalunni eqqartorneqaqattaartarpoq, assut uanga eqqarsaatigisarpara soorunami nikeriartoqarneq ajortoq. Taakkua nunatta aningaasatigut saatitsiniarneranut qanoq attuup-. Taannaana qineqqusaaqatitta aamma ujartugaat, nunatsinniittut sulisartut atorluartariaqarput isertitagut akileraarutitigut amerliniassammata aamma. Allaat skattitigut eqqartuisoqarnikuugami, taamaammat isumaqarpunga sukumiisumik misissuisoqartariaqartoq sunaana tunngaviusoq taamatut nunatsinniittut aqumiut oqartoqartartut atorumaneqanngitsut. Misissuisoqartariaqarpoq, uagutitulli aamma ilinniagaqarput, qaffassagaassappata qaffassarneqartariaqarput, tamanna misissorniarli iterna tikillugu pissutigalugu nunatsinni sulisinnaasut tamaavisa atorfissaqartippagut. Oqartarneq taanna naammanngilaq, kilisaatini aqumiut allamiut taarserneqartariaqarput. Suleqatigisussaavagut aamma ujartuisariaqarpissallunngilara, oqaannarneq taanna uanga kusagineq ajorakku. Taamaammat misissuisoqartariaqarpoq, qaffassaatissaanullu ilinniaqqinnermi aaqqissuussisoqartariaqarpoq, soorlu eqqaavaa maskiinalerisut dispensationilertariaqartut. Aamma eqqarsaatigisariaqarparput imarsiornermi piumasaqaatit nunatsinni qaffassinnerpaat pigivagut, taamaammat ilinniartitsiluartariaqarpugut maskiinalerisunik aammalu aqumiunik. Pinngitsoorata misissorneqarniarli. Qujanaq. Taava tassa nappaaqqattunik aamma peqalaaratta, naamik kukkuunga suli oqaaseqanngitsoq. Inga Larsen Siumuminngaanniit taanna massakkut tullinnguuppoq, Ingeri takanna. Una apeqqutinik tunngatillugu inuussutissarsiutinik qanoq siuarsaasinnaavugut. Tassani isumaqarpunga aamma piviusorsiulaassalluta, namminersortunngorniaraanni soorunami uurinik katersaqarsimasariaqarpoq. Taavalu ullutsinni akunnermusialittut massakkut akissarsiortut amerlanerpaat kalaaleqatigut 60 procentiupput. Taamaasilluni taakkulu inuuniarnikkut amigartoorujussuullutik. Taamaammat qanoruna arlaatigut aqqutissiuiniaraanni namminersortunngorsaalluni inuussutissarsiutinik siuarsaaniarluni aamma qiviartariaqakka ilagigunarpaat, taamatut akunnermusiaqarluni immaqa aallartikkusukkaluarluni akissaqaranilu immaqa fondimik aamma aallartitsisoqarsinnaanera. Taava taassuma saniatigut aamma aalisarnermut tunngatillugu ilaatigut piginneqatigiissitsinermi ingerlatsisunngortittakkagut tassaasaramik aningaasaatillit. Taavalu immaqa mininneqartarput umiatsiaararsortut taavalu mikinerusunik angallataatillit. Taanna isumaqarpunga ilaatigut imatut inissinneqarsinnaagaluartoq nalunnginnakku aamma siuliini qanoruna ingerlatsisut katersuutitsisartut taavalu umiatsiaararsortut aalisartullu katersorlugit minnerusumik aningaasaliillutik piginneqataalersinnaanerat immaqa taava tassani angussavarput makkua aningaasaatillit nakorsat, juristit allallu piginneqataanerat aalisarnermut immaqa misilittagaqanngivillutik, kisianni taakkuussagaluaramik aalisartut namminneq piginneqataallutik. Kuannersuarmut tunngatillugu tassani oqarpugut Kuannersuarmi aatsitassarsiornerup peqqissutsimut pinngortitamullu akornutaanngippat aallartinneqarsinnaasoq. Tassunga tunngatillugu soorunami aamma uanga misissuisimavunga, misissuilaarpunga ilaatigullu, soorunami aamma paasissutissat ilaat nutaanngitsorujussuupput. Taavalu aamma ilaatigut, qanoruna, taanna VVM-imi taasagaat, qanoq akornutaanngitsumik pinngortitap aserornagu. Taannaqqissaaq isumaqanngilanga taakkua Australiaminngaanneersut namminneq nassuiassagaat. Avataaninngaanniit taakku apeqqusertariaqarpagut, uagut pinngortitarput aserorneqassanngippat allarluinnarni taakkua allarluinnarni inunnik taakku nassuiarneqassapput. Kisianni aamma. Naatsumik. Aap, naatsumik. Piviusorsiortariaqarpagut, ukua nakorsap Helen Caldicottimik taasarpaat Australiami nakorsaat uraneqarfinnut angalaartartoq taanna oqarnikuuvoq. Taamatut aatsitassarsiortut saliinngisaannartut. Taamaammat uagut aatsitassarsiussagutta tamakkua tamaasa inisseqqaarlugit aningaasallu tamaasa inisseqqaarlugit Amerikkarmiutut inississanngikkutta qimaannaavittartut. Aap, qujanaq. Tassa nunatta aningaasarsiutigisinnaasai eqqartortillugu aamma Kuannersuit tikillattaalaarneqarpoq. Tassa aamma aningaasarsiorfissatut taanna siunissami eqqarsaatigineqarmat. Nappaaqqittoqarnikuugami Villy Olsvig Inuit Ataqatigiinninngaanniit naannerusumik. Ilaana naannerusumik oqalunniarsarissiuvunga. Ingi isumaqatigilluinnarpara piviusorsiornerusariaqalerpugut. Kuannersuit eqqaaginnassagaanni Narsaminngaanniit ilummut Qassiarsuup tungaanut savaatillit 20 tungaanoorput. Aasaaneranilu savaatit silamiinnerminni piffik Kuannersuit aammalu imeq eqqaavigineqartussaq naatsorsuutigilluinnaavippara neriffigalugulu imerniartarfigissuaat. Taamaalilluni savaateqarneq ataatsimut isigalugu Kuannersuit akuerineqassagaluarpata savaatillit 20 nersussuaateqarfillu atorunnaartussaassapput. Mittarfissuit aajukoralaannguit ukiut marluinnanngorput. Naatsumik oqaatigissagaanni. Aaqqissuussaanngitsumik nutserneq Nuummut ukiorpassuarni eqqartorneqarpoq. Qanorli mittarfissuit Ilulissani aammalu Nuummi piviusunngorpata aaqqissuussaanngitsumik nutserneq aatsaat iluamik taama sukkatigilissaaq. Isumaqarpunga piviusorsiorluta oqartariaqalersugut nunatsinni ukkatassanik ulikkaarpugut, imaanngitsoq tinimuulerpat, ulimuulerpat isummat allanngorartinneqassasut. Assigiinnarpaa tassani Inuit Ataqatigiit siuttuutillugit imigassamut inatsit allanngortinneqarpoq, kisianni Demokraatit ikkummata Sarfaq muminneqariataarpoq, taamaalilluni inuiaqatigiinni massakkut ajornartorsiutinngortoq peqqinnissaqarfimmut nammatassiineruvoq, assinganillu aamma pinaveersaartitsisut politiit suliassaqarnerulingaatsiaqaat. Villy Olsvig eqqartugarput qimakkakku qutsavigaatsigit. Taava Henrik Fleischer Siumuminngaanniit nappaaqqinikuuvoq naannerusumik. Tassa taanna avammut niuernerput itisilerpiarsinnaanikuunngisaannarakku itisillaassavara. Tassa imaappoq KGH nalaani nunasiaataanerup aqqani annerusumik perorsagaavugut, naalagaaffeqaterput aqqusaaqqaarlugu avammut niuernissarput. Kisianni tassa taanna sukumiisumik misissorsimavara, 2016-imi 170.000 tons annissimavagut, taamaalillugillu 2,2 millioner pissarsissutigalugit, taannalu aggoraanni annissimavagut pisuussutigut uumassusillit 11 kroner 80-iinnarmut. Taavalu taanna oqaasii atorsimavara toqqaannartumik nunarsuarmioqataanitsinnut taakkua pissarsiseqqaanngikkaluarlugit akunnermiliuttut 100 kroner anguniarsinnaagutsigu 17 milliardeqassagaluarput. Tassa isaatitsinerujussuanngussaagut, taamaammat taanna anguniartariaqarparput. Avammut niuernitsinni ilummullu aamma nioqqutissanik. Taamaalilluni pisiassat akikinnerulissapput aamma maani niuerutit. Assersuutigalugu maani Sisimiuni ippassaani snescooterineratut ittuat oqaloqatigivara Sverigemi piniarsimasoq. Tupinnaqaaq sukkatsissusia akikinnerulersusialu Aalborgikkuuqqaartarunnaramik. Kuannersuarnut tunngatillugu uanga Inatsisartuni uani piusuni taamaatittuni aatsitassarsiornermut, inuutissarsiornermut siulittaasuusimavunga. Ataatsimilluunniit maannamut killiffeqanngilagut IA-kkut eqqartugaattut. Taamaammat taanna piviusorsiunngilaq. Tassani ilungersunartua unaavoq. Aap, soorlu uani eqqaariga. Nunatta immikkoortuinik kommuninut tunngassuteqartut akisussaaffiit tamaasa tunniunneqassapput nunatta, nunataat, imartaat, piniagassat, aalisartassat, uumasuuteqarneq, nunalerineq, pisuussutillu uumaatsut uumassusilillu ilaalu ilanngullugit kommuni nammineerlutik ataqqillugit qulaani aqunnagit ingerlanniassavaat. Tassa tunniukkusunnaraluaqaaq Kujataarmiunut taanna akisussaaffik. Taava uranisiortoqalinngilaq, aatsitassannukkua qaqqutigoortut eqqartorneqartut, urani kisimi eqqartorneqalerpoq, ilumuunngilaq taanna aamma. Taamaammat taanna mianersortumiguna suliassaq puupassaarinani uanga atuakkanni imaappoq Kujataani siunnersortit aatsitassarsiornermut ilinniarsimasoq atorfilittaat oqarpoq. Taakku sulisussat namminneq misissorsimavaat, taamaammat isumaqatiginngilaa nammineq sulisussaallutik misissuinerat, allat misissortariaqarpaat. Imaannaanngilaq aalajangigassaq aamma kommuni Narsaq nammineq inoqassutsimigut affaannanngorneragaavoq aatsitassarsiortoqanngikkaluartoq. Taamaammat imaannaanngitsumik eqqartugassaavoq ingammik taqqavani nunallit peqatigalugit imaluunniit taakku akisussaaffigissavaat. Qujanaq, Henrik Fleischer. Taava Marita Jessen, Inuit Ataqatigiinninngaanniit tassunga aatsaat oqaaseqalerputit takanna. Suu. Unaani eqqaaniarlugu. Aningaasarsiorfiusinnaasut kalaallit namminneq isaatissinnaasaat, soorlu kaaviiaartissinnaasaat eqqarsaatigalugu namminneq isinni takunikuugakku kalaallit nunaanni nunaqartoq, kingulliunneqartoq, allami nunalik tikisinneqalermat. Sooq taama equngatigisoqassava, kalaallit nunaata inui siulliussannginnamiik, ila apeqquterujussuaq. Nunarput uagut nunaraarput, kalaallit nunaata inui uaguuvoq. Sooq taava atorneqassanngilagut. Ilinniarsimasut imarsiornermik sooq kingulliunneqassappat. Qujanaq. Taava Juliane Enoksen, nappaaqqipputit, tamatumuuna naannerusumik takanna. Inuussutissarsiornikkut eqqarsassagutta pilersaarusiornerit ungasissumut atasariaqarput, ingerlanneqartariaqarput, aammalu inuussutissarsiornermi nutaaliortumik eqqarsariaaseq eqqunneqartariaqarpoq, atuarfeqarfikkoorlugu nutaaliornermik fageqartumik ingerlatsisoqartariaqarpoq, tassa aningaasarsiorsinnaassutsimik qaffaariarnermi atuartitsinerit assigiinngitsut nutaat suli nassaarineqarnikuunngitsunik aningaasarsiornerulli qaffariarnissaannik aallaaveqartunik atuarfeqarfikkoorlugu aamma eqqussisoqartariaqarpoq. Una eqqarsaatigivara nammineerluta aningaasatigut aqutsisinnaassutsimik aamma ilinniarsimassutsikkut qaffasissumik ingerlatsisariaqaleratta. Assigiinngitsunik nutaaliorfiusunik piffinnik ulikkaarpoq uraniunngikkaluartumik. Qujanaq. Taava Paneeraq Olsen nappaaqqilaarnikuuvoq, periarfisseqqissaagut kisianni naannerusumik takanna. Unaana eqqaaneqariarmat imaattoq, qaamiut aalisartut taarserneqarnissaat eqqarsaatigalugu nunaqavissut salliutinneqarnissaat. Isumaqataavunga misissorneqartariaqarpoq soorunami Qaamiut, qanormaa taasarpaat? Ila qaamiut. Aqummiut. Aqummiut. Utoqqatserpunga. Aqummiut imaattoq kalaallit atorneqarnissaannut sunaana akunngutaasoq. Paasisariaqarparput sunaana akunngutaasoq. Tassani misissuinermi pingaartittariaqarpoq suleqatiginneruaa ilinniarsimassutsikkut amigaateqartoqarpa imaluunniit allaavaa, isumaqatigeeqqissaarpara allat oqaluttut aamma Marita nunaqavissut salliutinneqartariaqarput. Aamma una kissaatiginartorujussuuvoq sumiluunniit ilinniarsimassutsip aamma nutarterneqartuarnissaa. Nunani allani imaattoqartarpoq soorlu advokati assersuutigiinnarlugu ukiut tamaasa imaluunniit ukiut aalajangersimasut iluanni nutartertuartarpoq ima akuersissutaa. Aamma qaffasissumi ilinniarsimagaanni isumaqarpunga aamma ukiut aalajangersimasut iluanni aamma nutartertuartariaqartoq peqqutigalugu inuiaqatigiit inatsisillu allanngorartuarmata. Qujanaq. Qujanaq. Taava Siumuminngaanniit inginnikuuvoq Evelyn Frederiksen, tassunga siullermeerluni aamma oqaaseqartussaq takanna. Qujanaq. Uani eqqaallatsiarneqartoq itisiillaarusullugu soorlu nammineerluta tunisassiagut, tunisassiaatigut tunineqartartut fabrikkinut assersuutigiinnarlugu taakkua tunineqariarlutik, poortorneqariarlutik, qeritinneqariarlutik anillaanneqartarput nunatta avataanut. Tassanilu suliareqqinneqariarlutik nunatsinni utertinneqarlutik niuertarfinnilu iliorarneqarlutik. Taanna unitsittariaqarparput. Tassa nalittorsaanerup isumaa unitsilluinnartariaqarparput nammineerluta suliarisinnaasariaqarpagut naammassillugit piareerlugit soorlu qangaanerusoq Sarfannguani aamma taamatut ingerlasoqarsimavoq ila kingumut qivialaarta ilinniarta aamma siumut isigisumik aaqqiisa. Ukua nalittorsaanerit aningaasanillu nunatsinni nalituunik tunisisinnaanerput taanna pikkorinneruffigisariaqarparput taamaattumik siunnersortit taakkua soorlu KNAPK-mi siunnersortaasut piinngikkaluarlugit suliakkitsigit aamma tamakkuninnga suliassaqarfinnik aammalu Fødevarestyrelse maanga uagut nammineerluta taanna tigutigu taava periarfissagut anginerulissapput ila aporfiit piiartariaqarpagut siumut ingerlassagutta. Taava nappaaqqilaarnikuuvoq Demokraatininngaanniit Anna Greta Klein pingajussaaneraalu naannerusumik. Una Demokraatininngaanniit pingaartittorujussuarput selskabsskattip apparneqarnissaa 20 procentimut. Pissutigalugu taanna aqqutissiuisussaassussaagami angallatitaarnianik namminersulernianik mikisunut iluaquterujussuusussaavoq. Taakkualu isertitaqarnerulerunik sulisussaat aamma amerlisinnaapput. Taanna anguniarusuttorujussuarput uagut pissutigalugu namminersortunik ilaqutaqarnikuulluni qanoq qimutsigisartak kusarnikuullugit akileraarutigut qanoq pituttorsimasatsigisut allaat isertitaqanngiullutik niuertartut namminersornerit tunngavigalugu. Taamaammat selskabsskat apparniarli aamma una inuussutissarsiornermut aqutsisoqarfiup una nakkutilliinera tamakkiisumik tigusinnaanngikkutsigu nunatta pissarititaanik una savalimmiormiutulli immikkut akuersissummik pineq ajornanngilaq, sooq savalimmiunut taamaattoqarsinnaappat uagut taamaalisinnaanngilagut. Taanna tamatta sorsuutiginiartigu nunatta pissarititaa immikkut tuniniarneqarsinnaappata sooq savalimmiuni aamma maani ajornarnavianngilaq anguniarniartigu. Tassani misissorneqarkutsoorsinnaavoq qanoruna angusimagaat. Tamaat tigusinnaanngikkutsigu ilaat tiguniartigu. Qujanaq. Taava tassa tassunga eqqartukkatsinnut oqaatigilaassavara apeqqutiginikuugakku nunatta aningaasarsiorfigisinnaasai suut aqqutigalugit nunarput aningaasarsiortinnerulersinnaagaluarput. Naak immaqa naalaarlugu ilaatigut eqqarsarsinnaagaluartut allanut nuuttaqattaartut kisianni taassuma tunuliaqutaasa assigiinngitsut tunngavigisinnaasaat iserfigivaat soorlu makkulu aaqqikkutsigit taava aningaasarsiornikkut immaqa isaatitsinerit annertusarneqarsinnaasut imaassinnaavoq taakkortaa paasiuminaalaartut allanut sangusoortarneranik soorlu tusaasaqartarsimassagussi. Ilinniartitaaneq taanna sammillugu naggasiutigiartuaassavarput. Tanneq tallimanngulerpat naggasiinerit aamma ingerlakkumaarpagut, partiit sisamat maani qinigassanngortitaat isersimapput, taava parti ataaseq minutsit ataatsimik naggasiuteqarumaarpoq. Taavalu massakkut oqaatigisattut ilinniartitaaneq aallaavigalugu oqallinneq ingerlatissavarput. Partii qanoq Inatsisartut aqqutigalugu ilinniartitaanerup tungaatigut suliniuteqarpa, sutigut una pitsanngorsaasariaqartugut inerisaallutalu nunarput ilinniartitaanikkut qanoq siuarsassavarput? Taanna apeqqut immaqa erseqqippaa. Taava Paneeraq siulliulluni nappaaqqaartoq takuara. Partii Naleraq qanoq tassunga politikkeqarpa? Naleqqaminngaanniit qineqqusaarutigaarput ima atuarfitsialaap nalilersoqqinneqarnissaa. Atuarfitsialak takutsitai isumaqarpugut allanngortinneqartariaqartut. Peqqutigalugu imaat siusinnerujussuakkut atuartut meeqqat atuarfianni sammivissartik tigusariaqarpaat. Akullerninngaanniit angajullernut noorialernermi imaat immikkoortunut pingasunut avittariaqarput. Tassa atuagarsornermut sammivilimmik tassa imaattoq siusinnerujussuakkut sunngorumaarnissaminnik takorluuilereertariaqarput meeqqat. Atuagarsornermut sammivilimmik taavalu aamma assassornermut sammivilimmik taavalu aamma soorunami imaattoq naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsut taavalu aamma immikkut atuartittariallit sammivilerlugit. Peqqutigerpiarlugu aammalu pisariaqarpat 11. klassimut ingerlariaqqissinnaanera. Peqqutigalugu ullumikkut 10. klassimut pigaangamik taavalu ilinniarfissanut ingerlariaqqinniaraangamik ilaanni nalornisarput ilaalu unittoortarlutik nalunngilarput ima restgruppinik taasartagaat ilinniarfinni ingerlaqqinngitsut amerlasoorujussuusut 1000 sinneqarput ukiut Kalaallit Nunaat tamaat isigalugu. Taakkua ingerlariaqqissappata siusinnerujussuakkut aamma siusinnerusukkut ilinniartitsisut atuarfeqarfiit isumasioqatigiinneranni oqariartuutiginikuuaa namminneq ilinniartitsisut siusinnerujussuakkut atuartut sammivissartik tigusariaqarpaat. Taamaattumik Naleqqaminngaanniit taanna uagut sulissutigerusupparput, siusinnerusukkut meeqqat atuarfianinngaanniit sammivissaminnut isereertassasut. Taavalu aamma ilinniaqqiffiusuni aamma nalilersortariaqarparput atugassarititaasut qanoq ittuuppat. Kollegiaqarnikkut, atuarnikkut, atuakkatigut aningaasanik tapiiffigineqarnikkut, ullumikkut aamma imaaligaluttuinnarpoq qujanartumik aamma decentrali, tassami sumi najugaq qimanngikkaluarlugu ilinniaqqinneq. Taanna imminermini pitsaasorujussuuvoq. Kisianni taassuma nassatarisaarmiu aamma massakkut ilinniartut ilinniaqqiffinni aningaasarsiat taavalu aamma taakkua najugaq qimannagu aningaasarsiallit akissarsiat pigiinnarlugit ilinniaqqikkuni akissaataa assigiinngitsorujussuanngoramik. Taamaattumik ila taakkua suliniaqqiffeerusuppagut, misissuiffeerusuppagut, qulaajaarusuppagut. Qanoq ilinniartutsinnut atugassarititaasut qanoq pitsanngorsarsinnaanerlugit. Qujanaq. Qujanaq. Taava Siumuminngaanniit Evelyn Frederiksen maannakkut tullinnguuppoq, takanna. Qujanaq. Siumuminngaanniit siunnerfeqarnerusumik ilinniaqqinneq aaqqissuuttariaqarparput, tassa siusinnerusukkut oqaaseqarninni oqarpunga soorlu inulerisut assaakissalaartut amigaatigivagut aamma utoqqaat amerliartorput aammalu marloriaatinngortussaapput siunissami qanittumi, taamaattumik inulerisut taakkua pisariaqartippagut, inuiaqatigiit oqaluttuuttariaqarpagut taakkununnga sullissiumaartussat amigaatigigatsigit, taamaattumik siunnerfiit taamaattut ukkattariaqarpagut. Inuiaqatigiinni assassorissanik suliaqartut aamma amigaatigiartuinnavippagut, kikkut tamarmik ilinniagartuujusinnaanngillat, taamaattumik inuiaqatigiinni meeqqat atuarfiini anisut tamaavisa pisariaqartippagut assassorissatigut atuagarsornikkut aamma inulerinermi pikkorissaatitsisarnerit ugguunakkut akissaatitigut pitsanngorsaatitut aamma inissinneqarsinnaasariaqarput, arlaatigut pikkorissarnerit ukkattariaqarpagut inulerisунngorsinnaanissaat siunertaralugu. Ullumikkut tusartuaannarparput utoqqaat angerlarsimaffiini, meeqqerivinni, inuleriffiusuni tamani amigaateqarnerit. Allaat ukua siunnersuisartut assigiinngitsut oqariartuutaat tusaasariaqarpagut, oqariartortoqarpoq aaqqiisoqartariaqavissoq ajornartorsiut angisoorujussuanngunnginnerani, taamaattumik Siumumi ilungersorluta sulissutigissavarput taassuma tungaanut ingerlanitta pitsaanerpaamik ingerlaffigineqarnissaa. Qujanaq. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit Juliane Enoksen tullinnguuppoq. Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq, tassa inuiaqatigiinni ilinniarsimasuussuseq Inuit Ataqatigiit pingaartittorujussuuaa. Taamaakkaluartoq kisitsisit isigalugit, meerartagut, inuusuttagut, atuarfeqarfimminngaanniit anisartut angusarlullutik annertoorujussuupput, taassumalu kingorna aamma sunngitsorpassuit arlaatigut inatsisartutigoortumik aaqqiiffigineqarnissaannik periusissiortoqartariaqarpoq inatsisiliortoqartariaqarlunilu. Tassa inuusuttorparparpassuit sunngitsut taakkua pisariaqartippaat nunatta. Taakkua ilinniartinneqaqqinnissaannut periarfissamik allamik ujaasisoqartariaqarpoq. Aamma eqqarsaatigalugu atuarfeqarfikkoorlugu nutaaliornermik aatsaannguaq taariigara. Nutaaliornermi ilinniartitsineq taanna piusariaqarpoq, tassa aningaasarsiornikkut qaffasissumik angusaqartitsisinnaassusi atuarfikkoortumik tunniunneqarpat, inuiaqatigiinni aningaasarsiornermi qaffariaatit pinngitsooratik ersittussaassammata. Taakkua siulliit aatsaannguaq taasakka inuusuttorpassuit sunatik nunatsinni arlaatigut uninngarusaartut taakkua assinganik pisoqaqqissanngippat, inuttut inuusaasitta isiginnittaasittalu ileqqulersornerpullu allanngorluinnartariaqarpoq, tassa killiliisinnaassutsimik ilinniartitsisinnaaneq taanna annertuumik pigisariaqarparput. Taakkua inuusuit nunatta atorfissaqartilluinnarmatigit. Taavalu aamma assassorissatigut qaffasissumik angusaqartitsisinnaassuseq atuarfeqarfinni annerusumik inissittariaqarpoq, imaanngitsoq fagit taakkua sisamaannaat eqqarsaatigalugit atuarfimmut pituttuisoqassasoq. Atuarfeqarfiit iluini atuartut amerlassusaat aamma eqqarsaatigineqartariaqarpoq apparsaaffigineqarnissaat. Taavalu aamma inuiaqatigiit taama ajornartorsiortigitilluta atuarfeqarfinni pulasartuni eqqarsaatigalugu, atuarfimmi isernermi ilinniartitsisut marluusarnissaannik arlaatigut eqqarsaqqittoqartariaqarpoq. Qaffasissumik aallaqqaataaniit tunisinnaasariaqaratsigit meerartagut. Kisianni ilinniarsimassuseq atuarfiinnarmi pineq ajorpoq. Meeqqerivimminngaanniilli ilinniarneq aallartereertarmat. Aamma meeqqeriviit isigisariaqarpagut taassuma iluatigut ilinniartussaatitaanermut qanoq sungiusarissanerigut. Qujanaq. Taava Siumuminngaanniit Juaannannguaq Juulsen Jensen tullinnguuppoq, takanna. Qujanaq. Isumaqarpunga atuartitaaneq naqqaninngaanniit nutartertariaqartoq. Massakkut nunatsinni ilinniarfeqarfiit allaat kalaaliinnarnik ilinniartitsisoqarfiugaluartut atuakkatigut suli nutarteriffigineqanngillat tamarmik kalaalinngorsarneqarlutik, imaluunniit kalaallisut nutserneqarlutik. Taakku aamma aningaasalerneqartariaqarput, pingaaruteqartorujorujussuuvoq ilinniartitsisut kalaaliugunik aamma atortussat kalaallisuujusariaqartut. Ilumoorpoq sanaartornermi suliallit ilinniartartut annikilliartorput, sooruna praktikkerfissat amigaatigineqartarmata sanaartornerit sineriammut siaruartinneqarpata taakkunani aamma praktikkerfissat annertusissapput. Taakkualu pingaaruteqartorujorujussuupput praktikkerfissat amigaatigineqartarneri aaqqissallugit sanaartorneq annertusarneqassappat. Tassungalu tunngatillugu aamma ilumoorpoq naqinnernik ilisarinnissinnaanngikkunik imaanngilaq piginnaanermik allanik amigaateqartut, pikkorissorpassuaqartarpoq, taakkuuppullu aamma ikorfartussallugit sukataarutissagut, taakku aamma kivittariaqarpagut naqqaninngaanniit. Aamma taassuma saniatigut atuarfiit allat aaqqissuunnissaat eqqarsaateeqqittariaqarparput. Massakkut ullutsinni atuartorpassuit, meerarpassuit paasissutissanik imaaliallaannarlutik sumulluunniit aallersinnaapput ilinniarusutaminnut. Atuarfeqarfiit nuna tamakkerlugu aaqqissuutissagutsigit aamma inuttut ineriartorneq annertuumik ilaalertariaqarpoq, allaat immaqa qaammatit siulliit piffissaq tassunga atortariaqarpoq, ilinniaqqinnissaminnut allanillu tigooraanissaminnut periarfissaqarluassappata. Atuartitaaneq massakkut aamma isumaqarpunga sivisuallaartoq, qaammatit ikilisariaqarput, nalunnginnatsigumi aasaanerani aammalu ukiakkut piniariarnerit, pilinerit, Pingaartitagut kulturitsinni ingerlanneqartarput, taakkununnga piffissaqartoqanngilaq. Danmarkimi eqqussineq aallaavigalugu feriarfiit inissinneqartarmata. Isumaqarpunga taakkununnga tunngatillugu naqqaniit aaqqissuussisariaqartugut. Systemi inuit tamarmik, inuit sanaaraarput, taamaammat aamma systemi nammineq allanngortissinnaavarput. Tassungalu aamma sapiissuseqartariaqarpugut. Qujanaq. Taava Demokraatininngaanniit nappaanikuupput tulleriillutik siulliussaaq ilinniartortaat Kevin Møller Johansen, takanna. Qujanarujussuaq. Siullermik eqqaalaarusuppara uanga nammineerlunga meeqqat atuarfianni atuarfitsialak eqqunneqareernerata kingorna atuarnikuuvunga. Tassanilu ingerlaqqinnissamut piareersaaneq naammanngitsutut isigisimallugu. Taamaammat atuarfeqarneq meeqqat atuarfianinngaanniit aaqqiivigisariaqarparput. Siunissamut takorluuisinnaanermut periarfissittariaqarpagut meeqqat piginnaasaat naapertorlugu atuartinneqarsinnaasariaqarput. Tamannalu uanga sullisigerusuppara oqallinnissamullu aamma uanga apeqqutissaqarussi. Qujanaq. Taava Erni nappaanikuugavit aamma tulleriillutit, takanna. Tassa tapersersornartorujussuupput makku aamma annissuaat, neriuppunga iserutta suleqatigiilerutta tamakku tamaani ukiut tamaasa atorlugit iluarsartuussissasugut. Isumaqaannarsinnaanngilarmi oqaqattaaginnarluni ilumoortumik ilinniartut nunarput nappatissagutsigu ilinniarsimasut amerlanerusariaqarpugut. Uanga ilinniakka marluk assigiinngitsut ilinniarnikuuakka. Ila piumassuseq tassaniippoq. Inuttut tamatta piumaffigisariaqarpugut sunngorusuttugut una. Piumassuseqartariaqarpugut inuttut tamatta sunngussanerlugu. Uanga massakkut inuusuttuaraatikka assersuutigissavakka ila piffissarujussuaq atornikuuara oqaloqatigisaqattaarlugit sunngorniarpisi, sunngorniarpisi. Ila nukinnik atuiffigalugit ikiorlugit qanoq iliussanersut aalajangiummassuk sunngorniarnerluni. Tassa uagutsinniippoq aamma angajoqqaanut taanna ila ajattuinissaq meeqqanut imaluunniit tusarniaanissaq sunngorusuttusi una. Taanna pingaaruteqarpoq. Aperingajavippakka ajattuinissaq killormut oqaatiginerit. Kisianni taava, aap, aap. Kalaaliunnginnama qallunaatut perorsagagama. Jessen, Inuit Ataqatigiinninngaanniit tullinnguupputit, takanna. Qujanaq. Imaattoq, Inuit Ataqatigiit pingaartitarivaat innuttaasut imminut napatissinnaasut. Innuttaasut imminut napatittoq. Taavalu tamanut inissaqartitsineq. Uani ilinniartitaaneq pingaaruteqartorujussuuvoq anguniarneqarnissaanut tamanut inissaqartitsinissaq aamma. Ilinniarfinni sumiluunniit atuarfeqarfinni, ilinniarfinni, GU-ni, innarluutilli aamma inissaqarsinnaanissaat. Amerlasoorujussuupput innarluutillit tusilartulluunniit aamma ilinniarsinnaannginneri. Tamanna equngasorujorujussuuvoq inuit pisinnaatitaaffii, meeqqat pisinnaatitaaffii, innarluutillillu pisinnaatitaaffii qiviassagutsigit. Tamarmik tulluussartariaqarput, siuarsaasariaqarpugut sumiluunniit atuarfinni ilinniarfinnilu atukkanik. Taamaattumik ilinniartitaaneq aamma ilaa pikkorissorparparpassuit immikkoortitaapput maannakkut. Taakkua eqqunneqartuugaluarpata aamma siuariaatinik amerlasuunik peqalissagaluarami nunarput. Taavalu ilinniartitaaneq ima pilerisarutsigu inuit piumassusaat akorluaqattaarlugu pilerisaagutta, sunaluunniit angusinnaavarput qaammarsaanissaq pingaaruteqarluinnarpoq nunatsinni. Qujanaq. Taava Siumuminngaanniit Inger Larsen tullinnguupputit, takanna. Siumumi anguniagaraarput innuttaasut tamarmik ilinniagaqassasut periarfissinneqassasullu. Tassani kiffaanngissuseq akissarsiatigullu atugassarititaasut ajunnginnerulertarmata. Aamma uku puigornagit innarluutillit atuarfeqartariaqarnerat, ilinniarfeqartariaqarnerat, uku pivakka tarnimikkut nappaatillit, autistit, pikkoriffilerujussuusaramik taamatut nappaateqaraluarlutik soorunami nukissaqarnerat aamma apeqqutaalluni. Taanna atuarfik isumaqarpunga anguniartariaqaripput pissutigalugu Danmarkimut nutsertartut arlaannik ikioqqullutik nilliasut ukiut qulit ingerlaneranni 4000-it nuussimapput kalaaleqatigut. Tamakku pillugit isumaqarpunga tamatta periarfissaqartariaqartugut nunatsinni. Aamma innarluutillit isumaqarpunga aamma paasinerusariaqarigut massakkut. Qujanaq. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit Willy Olsvig, takanna. Ilinniartitaanermi isumaqarpunga Sisimiuniinnitsinni mininneqartariaqanngitsoq maannamut qapputigineqareertorlu saviminilerinermik ilinniarfik Jup nalilersoqqinneqarnissaa maanga Sisimiunut nuussinnaanera. Aatsitassamik tunisassiorsinnaaneq annertuumik ukkatarineqarnissaa qineqqusaarutigineqartuarpoq. Taassumalu iluani ilinniartitaanikkut kalaallit amerlanerusut ilinniarsinnaanerat aqqutissiuunneqartariaqarpoq. Minnerunngitsumillu aatsitassarsiornermik naammassisimagunik qanoq tiimimut imaluunniit qaammammut akissaateqarsinnaaneri isumaqarpunga sulinermik inuutissarsiutillit kattuffiata tamakkiisumik aaqqiissuteqarfigisariaqaleraa. Nunatsinninngaanniit avammut aningaasatigut qiterput aalisagaq. Aalisakkerinermik ilisimatusarsinnaaneq eqqunneqartariaqarpoq. Ilinniariartortarfiit nunatta qeqqaniipput. Sinerissaminngaanniit aggertartut ilaatigut meeraqarput, ilaatigut aappaqalereersimasarput, periarfissat taakkununnga aaqqissuunneqartariaqarput naleqqussarneqarlutillu. Ilinniartullu tamakku tikerartut najugaqarfii kollegiat Nuummi qiviaannassagaanni uanga 90-ikkut naalernerani Nuummi atuarsimavunga kujallerpaani. GTU-p illuutitoqarsui taakku tamaasassuarmik peerneqarsimalerlutik nutarterneqalersimapput. Kisiannili manna Sisimiut minnerunngitsumillu aamma Aasiaat qiviassagaanni sooruku suli naparliinnartut pilersaarusiortoqareernikuugaluarpoq kollegiat taakku ingutserneqariarlutik nutaarsuarnik sanasoqassasoq. Ilinniartitaanikkut qaffassaassagutta kollegiaqarnikkut aamma inerisaasoqartariaqarpoq. Naggasiunneqarsinnaasorlu tassa Uummannami piniarnermut aalisarnermullu ilinniarfitsiarsuugaluaq matuneqarnikuuvoq. Isumaqarpunga aalisartoqarfissuummat aammalu piniartoqarfissuummat nalilersoqqinneqartariaqartoq arlaatigut isorliunerusuni piniarnermik aalisarnermillu taamatut inuutissarsiulerusuttunut ilinniarfiusinnaasumik tamakkiisumik aaqqiissuteqarnissaq. Qujanaq. Tassa ilinniartitaaneq eqqartorparput, naggasiutigissavarput Demokraatininngaanneersoq Anna Grete Klein, tassa partiit naggasiuteqarnissaannut piffissannguliivimmat qeqqa taamaatittussaagatta, takanna Anna Grete Klein. Uagut Demokraatininngaanniit ilinniartitaaneq assut pingaartitarivarput. Taannalu aallartittariaqarpoq meeqqat naarmiuneraninngaanniit, pissutigalugu meeqqat angajoqqaat naartuleraangamik pilersaarusiulereertarput siunissartik pillugu. Tassanngaanniit aamma atuarfitsialammut meeqqerivinnut pigutta vuggestueninngaanniit qummut ingerlarsorluta. Atuartut aallartilerneraninngaanniit assersuutigisinnaavarput immaqa angajoqqaat skolekontraktilersinnaavagut. Bestyrelsinut taavalu qanoq pingaaruteqartigisoq ilaasoqarnissaa, ila tuniniarlugu atuarfik siunissaa meeqqap. Aamma meeqqerivitsialaat ingerlanneqarnerani meeqqat siusinaarlutik atuarunnaartarput, tassanilu assassorlutik sulisussat praktikkersinnaanngillat pissutigalugu suliffimmi isumannaallisaanermut ilaanni inortaramikku uku 16-inik ukiullit. Nammineq uanga misilittagaqarfigaara qitornarput igasunngorniarami, saimilluunniit paareqqusaanngilaq, 16 ukiulik. Aatsaat immikkut uagut sillimmaseqqaarlugu ilinniartipparput soqutigimmagu ilinniarnissani aamma tamanna naammassinikuuaa. Taamaammat sillimaniarnerit suliffinni arbejdsmiljø taavalu tamakku tamaasa ataqatigiittussaapput, atuarfitsialak suliffiullu piumasaqaataa ataqatigiinnginnami massakkut. Aamma Ilulissani soorlu GU-mi ammaasoqarnissaa aamma angorusunnaqaaq pissutigalugu piorsarsimassutsitigut Kujataani allatut inooriaaseqarput aamma Nuummi aamma Sisimiuni aamma Avannaani. Soorlu Qaanaarmiut ilinniarnissaminnik aamma qaninnerulissagaluarput. Ungasissorujussuarmik Qaanaaminngaanniit Qaqortumut. Taamaammat GUX-imi arlaannik siammasissumik Ilulissani aamma aallartitsisoqarnissaa assut eqqarsaatersuutigivarput. Qujanaq Anna Grete Klein Demokraatininngaanniit. Tassalu taanna eqqartorniariarpoq tassunga killiteriarlugu oqaatigisattut maannakkut partiit tamarmik minutsimik ataatsimik periarfissaqarlutik naggasiuteqassapput. Uani issiasut saamiata tungaaninngaanniit aallartissavagut, tassalu Siumukkut pereerpata taava Naleraq, taava Demokraatit kingulliullutik Inuit Ataqatigiit. Taakkualu minutsit ataasissaat aallarteriaannanngorparput. Siumut takanna. Aap, qujanaq, tassa ilinniartitaanermut tunngalaartoq. Tassa umiatsiaararsortoq 9 meter tikillugu, taavalu 5 meter tikillugu angallalersortut aamma ilinniarfeqalernissaat taanna ingerlatsisinnaanermut angusariaqarpoq. Aamma utoqqaat siusinaarnersiutillu aappariisa apeqqutaatinnagu akissaateqalernissaat aamma anguneqartariaqalerpoq. Taakkualu uanga aamma qulequttama ilaanniimmata apuutilaarpakka, qujanaq. Aap, Siumumi inuit 60-iulluta sassarpugut piffinni 28-niit, pingaarnertut qineqqusaarutigaagut nunatta naalagaaffinngornissaa, akisussaaffiit Danmarkimiit ingerlanneqartut, angerlaanneqarnissaata misissorneqarnissaat angerlaallugillu, nammineerluta killilersugaanata nunanut allanut isumaqatigiissuteqartarnissaq, aningaasarsiorneq inuussutissarsiornerlu siuarsarniarlugu, taamaattumik saperasi isumaqaleritsi apriilip arfernganni Siumukkormiummi taasinikkut sullilluarneqarnissaq qulakkiissavat, qinersilluarisi. Minutseqqissaaq. Taamaalillugu taava tullia angusinnaanngorparput, tulliuppoq Paninnguaq Olsen Naleqqaminngaanniit, minutsilu ataaseq aallartippara, takanna. Naalagaaffik Kalaallit Nunaat Naleraq tunuliaqutaralugu qinigassanngortittumik qinersiguit qularutigissanngilat Naleqqap illersormagu kalaalinngorsaaneq ilinniarluarsimasortaq qaffasissumik atorfeqarnissaat, aqumiukalaallit salliutinneqarnissaat, ilinniarsimasullu atorfeqarnissaat aammalu ilinniarsimanngitsut atorluarnissaat. Kalaalinngorsaaneq oqaasitsinniinnaanngilaq, tarnitsinniippoq, inuusaatitsinniippoq, nerisatsinniippoq, atisatsinnippoq, kulturitsinnilu. Pissakinnerpaat Naleqqap illersorpai. Illit qinersisartoq, ataqqinartoq demokratiskiusumik aqutsinermi pisinnaatitaaffii annerpaaq atorlugu kiffaanngissuseqarlutit qinersinissaq april arfernganni atorluariuk, Naleraq eqqaamagiuk qinigassanik ilaammat aamma Paneeraq Olseni. Qujanaq. En sekund amigaatigaat. Qujanaq. Taava Demokraatininngaanniit aamma piareersimapput, minutsilu ataaseq aallartippara, takanna. Uagut Demokraatininngaanniit Qeqqata Demokraatianinngaanniit Inatsisartut sassartugut. Assut pingaartipparput namminersulivinnissarput. Tassani namminersulivissagutta selskabsskat assigiisaalu aaqqissuuttariaqarpoq piartumik minnerunngitsumillu ilinniartitaaneq. Namminiilivinniaruttami tamakku isertitassagut nunatsinni pinngitsoorsinnaanngilagut, taamaammat sulisinnaasut tamarmik sulisariaqarput nunatsinni. Sumiugaluarunik atorfissagut tamarmik atorniarlik. Isertitassagut, qanoruna. Namminiilivissagutta isertitassagut pingaartorujussuupput, naggataatigullu ilinniartitsilluarnissarput angoriarutsigu aamma suli qaninnerulissaaq namminiilivinnissarput. Tassa qinersilluarisi. Qujanaq. Demokraatininngaanniit, taava naggasiutaassapput Inuit Ataqatigiinninngaanneersut, aamma taakku piareersimapput, minutsilu ataaseq aallartippara takanna. Inuit Ataqatigiinniit qujavugut tamanut tusarnaartunut, neriuppugullu aamma ilissi isumaqataasinnaasusi arlaatigut allannguinissatsinnut. Uagut Inuit Ataqatigiinniit pingaartippagut inuit assigiinngitsut tamarluinnarmik nunatsinni inissaqartut, taamaattorlu allannguinissatsinnut piareersimalluta. Qujanaq. Qinersilluarisilu. Minutsi atorluarniarlugu. Isumaqarpunga ukiuni tullerni sisamani Inuit Ataqatigiit piareersimalluinnarluta patajaatsumik nunatta ukiuni sisamani tullerni aqunneqarsinnaaneranut. Takoreerparpummi ukiut kingulliit uku pingasussunnguit patajaanngitsumik nunatta aqunneqarnera ingerlanneqartoq, taamaattumik Inuit Ataqatigiit piareersimavugut siuttunngorsinnaanitsinnut. Aprilip arfernanni qinersilluarisi. Qujanaq. Qutsavigaassi tamassi. Oqaatigissavara ukua qinigassanngortittut Inatsisartunut aamma takoqqissinnaagassigut sisamanngorpat unnukkut arfineq-pingasut qeqqa Sisimiut TV-atigut lokalimi aallakaatitseqqilerutta aamma YouTubekkut aallakaatinneqarumaartussamik. Unnumi tassani qinersisartut apeqqutaat sammissagigut partiit ataqatigiissaarisuilu imaluunniit qinigassanngortittullu aamma isumaqatigiippugut, taamaattumik apeqqutissaqartut Sisimiut TV-ata Facebookianut iserluni allagaqarsinnaapput imaluunniit aamma e-mailimut uunga info@sistv.gl allaffigalugu. Tassa sisamanngorpat arfineq-pingasut qeqqa aallakaatitseqqikkumaarpugut Inatsisartunut qinigassanngortittut sammillutigit. Ullumikkut aallartinnitsinni nipaa YouTubekkut Facebookikkullu ajutuulaarmat ajuusaarutigaarput, Facebookikkullu aallakaatitsineq aamma anaanakkut unitsittariaqarlugu attaveqaat pissutigalugit. Taamaakkaluartoq qujanaq isiginnaarassi malinnaagassilu, unnussiorluarniarisilu.